ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi hēvani. Ko e leleiʻanga mo e maluʻanga ʻo e faʻu kotoa pē kuo fokotuʻu ʻe hoʻo ʻAfio ki he tuʻunga vaʻe ʻi māmani. Fonu homau loto he fiefia pea mo e fakafetaʻi. Ko ʻemau aʻusia moʻui e feituʻulaʻā ko eni ʻi he fiefia mo e hakailangitau, kae ʻikai ke pehē ko ia ha tau. Mau fakamālō ko ia ko e hau homau fonua, Tama Tuʻi ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Houʻeiki fonua, mo kinautolu ʻoku pukepuke mo hapai e ngāue ʻi he ʻotu motu angaʻofa. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio ʻi he houa ko eni koeʻuhi ko e folofola fala ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi he ngalu ʻea pea mei he netiueka ʻi ʻIkale Vakai, ko e ʻuhinga ko e kei pouaki ai pē ʻa Tonga pea mo e lelei ki he kahaʻu. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio ke ke fai tokonia kimautolu, siʻi kau fakafofonga, ngaahi meʻa ʻoku nau teuteu ke nau leaʻaki koeʻuhi ko e kakai e fonua, ke ʻi ai hano ʻaonga pea ke lava fai ha femahinoʻaki. Ko e sino e meʻa ke fai ai pē melino mo e fiefia ʻi he ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku mau ʻamanaki ke fai hano fakamatalaʻi. Tokonia kimautolu pea tāpuekina ʻa e mau fetuʻutaki pe pōtalanoa, ke fotu ai pē e laumālie lelei pea mo e melino ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku mau kolea e ngaahi tāpuaki ni ke mau maʻu ia ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku tau fakafetaʻi pea tau hū maluʻia ko e faingamālie ʻoku tau maʻu he efiafi ko eni. ʻAtu e fakafeʻiloaki ki he Tonga kotoa ʻoku aʻu atu ki ai ʻa e feinga fetuʻutaki ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻi he houa ni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he talamalu e fonua pea mo e lotu. ʻOku tuʻunga ai e tuʻu lelei ʻa ʻetau fakalotofaleʻia mo ʻetau fanga ʻōtaha. Kole fakamolemole atu. ʻOku ou ʻi heni pea mo e kau tangata ʻo e ʻIkale Vākai. ʻOku nau fili ke lele atu ki Tonga ʻi he tuʻunga ko e fakafofonga Fale Alea, ke kei tuʻu holoaki mo pātoloaki ʻa e ngaahi taufatunga motuʻa mo e puleʻanga fakafonua ʻoku ui fakafofonga ke fai ai ha tauʻaki fakatetuʻa. Ko hono ʻuhinga ko e lelei ʻa e fonua pea mo e kakai ʻi hono fakalūkufua. ʻOku ʻi heni ʻa Talo Mahuʻinga ʻi Tongatapu 7. Kae ʻumaʻā Siofonua ʻi Haʻapai 13. ʻOku ʻi heni ʻa Fale ʻAisi mei Niua 17. Pea ʻoku ou ʻi heni ko e poupou pē kiate kinautolu. Pea ʻe toki kau mai pea mo Maumalanga ʻi ha taimi kimui ange ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻi ai foki pea mo e kau fakafofonga kehe ʻoku ʻi he vakavaka, ʻi he ʻIkale Vākai, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni he pō ni. Ko ia ai ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e Tonga mo e sola mo e vūlangi kotoa. Te mou ʻahia homau leʻo ʻi he efiafi ni ke fai ʻaki haʻatau pōtalanoa ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi kaveinga, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai e sio ʻa e kau tangata ʻoku ʻamanaki ke lava atu ki Tonga, pea mo e fakaʻamu ke lava atu ki Tonga koeʻuhi ko e tala fatongia ʻo e fili Fale Alea ʻoku nau vili, pea ʻoku nau pole ki ai. ʻI ha faʻahinga fokotuʻutuʻu pea mo ha faʻahinga tala mo kāpui te u fai he efiafi ko eni, ke fai ʻaki ha hala kinikini ʻo e polokalama efiafi ni. ʻE makatuʻunga ia ʻi he hanga ʻo ʻeku fakakaukau pea mo ʻeku hanga ʻo siofi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau fonua, kae tautautefito ʻi he ngaahi meʻa fakapolitikale. Pea mou kātaki fakamolemole pē, ke lava pē ke u hanga fakahoko atu ʻa ʻeku ongo mo ʻeku fakafuofua. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ko e fai tuʻutuʻuni ia ki homou konisēnisi pea mo e anga homou ngaahi fakakaukau ʻi he fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻa fakapolitikale. Ka ʻoku te fakaʻamu noa pē kāinga Tonga, mo Tonga kotoa pē ʻoku ʻi he palepale ʻo e ngaahi meʻa fakapolitikale. Naʻa faingamālie ke tau kiʻi hū muʻa ki tuʻa taimi siʻi mei hotau ngaahi palepale, naʻa lava ke tau ongoʻi mo mātā ʻa e moʻoniʻi ʻautafe ʻoku ʻauhia ai ʻa Tonga mo hono puleʻanga, ʻa ia kuo teʻeki tuʻo taha haʻane hoko ʻana ʻo makehe ange ia ʻi ha toe kuonga. He ko e meʻa eni ʻoku fakatokangaʻi he motuʻa ni ʻi he teuteu e ngaahi fili ʻoku tau hanga atu ki ai. Ko e kau kanititeiti tokolahi ia, pea mo ʻenau ngaahi paati ʻoku nau kau ki ai, kuo ʻikai ke nau toe lava ʻe nautolu ʻo mapuleʻi honau ngaahi loto fale. Pea kuo nau tuʻu māvahevahe, mo fekoloʻaki, pea mo fetuhuaki, ʻo makatuʻunga pē ha ngaahi taukave mo ha ngaahi fakakaukau ʻoku ʻikai ke fenāpasi ia pea mo e ʻasenita langa fonua ʻa Tonga. Pea ʻikai ke ngata ai, mo honau tuʻunga feʻunga mo taau ko ē ke hū ki he Fale Alea, ke fai ha fatongia maʻa e kalauni, pea mo e fonua. ʻOku ʻangeʻange ia ʻi heʻeku fakatokangaʻi e faʻahinga ʻea mo e faʻahinga ongo hotau Fale Alea, ʻa e mālohi ko ē ʻo e teke ʻo e ikuna fakapaati politikale, ʻo mahuʻinga ange ia pea muʻomuʻa ange ia he ngaahi taumuʻa langa fakalakalaka e fonua. Kae lolotonga ia ʻoku ʻi he funga tēpile ʻo e talanoa mo e alēlea tauʻatāina. ʻOku hā mahino mai mei he ngaahi natula ʻo ʻenau femeʻaʻaki, ʻa e ngalo siʻi mata ʻo e kakai mo honau mahuʻinga. ʻI heʻenau hanga ʻo kulukiʻi e moʻoni ʻi he fakamohenga ko ē ʻa e fonua, ke ʻaofiʻaki ʻenau hapotō he ngaahi fatongia naʻe tonu ke lato mo lava. Kuo toe afuhia kovi foki e puleʻanga ʻe he teke fakatemokalati, ʻo nau fofonga valea ai pea nau ala ʻaki ke fakamavahevaheʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni tuʻungaʻahoa ʻo honau fatongia mei he ʻOtua, koeʻuhi ko e olo ʻa e fakapaati mo e siokita ko ē ʻoku ne kofukofuʻi ai. ʻOku ō ua maʻu pē ʻa e fatongia pea mo e monūʻia. ʻA e privileges pea mo e responsibility. ʻOku ʻikai ke faifai ange pea ʻe ō kehekehe ʻa e ongo meʻa ko eni ʻe ua. Ko e responsibility, ʻoku ʻikai ke lava ke na fakamavahevahe pea mo e privilege. Ko e taimi ko ē ʻoku tau feinga ai ke fai hano fakamavaheʻi ʻa e ongo meʻa ko eni ʻe ua, ʻoku hoko ai e palopalema lahi. Pea ko e lahi taha e ngaahi palopalema ko ē ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke faʻa ʻomi monū, ka ʻoku halahala malaʻia ʻa hono fakamavahevaheʻi e ongo meʻa ko ia. Pea ʻi he Fale Alea, pea mo e puleʻanga ʻo Tonga, ʻoku ʻi ai e responsibility, pea ʻoku ʻi ai pea mo e privilege ʻo e ngaahi responsibility ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke lava ke fakamavahevaheʻi kinaua. Pea ʻoku ongoʻi he motuʻa ni pea ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻoku hangē kuo fuʻu lahi pea tō tuʻa ʻi he fale mo e kapineti ʻa e taʻetokanga ki he fatongia mo hono ngaahi tala mo hono fua. Kae mataʻā pē mo fakavavevave ki hono faluku ko ē monūʻia. Koeʻuhi ko ʻenau mahuʻingaʻia ange he ngāue ʻi he maʻu ko ē ʻo e monūʻia, ʻoku hoko leva e faʻahinga ngāue ko eni ʻi heʻenau ʻi he Fale Alea. ʻOku nau faʻufaʻu lao ke maluʻi ʻaki ʻenau ngaahi faituʻutuʻuni, ʻa ia ʻoku felāveʻi mo honau ngaahi monūʻia. Ka ʻikai ke ʻi ai hano tokaʻi ʻoʻona ʻo e fatongia ko ē naʻe totonu ke fua. Pea ko hono ola leva, ʻe ikuna e politikale, kae tuēnoa e fakakonisēnisi, pea mo e mōlale. ʻOku toe fuʻu mahino lelei mai mei he ngaahi femeʻaʻaki, ʻa e ʻikai ke taunga tonu ʻa e fehuʻi, pea mo e vakaiʻi. ʻOku hangē ʻoku talitekeʻi ʻa e fehuʻi mo e vakaiʻi, he ko hono moʻoni, ʻoku fiemaʻu ʻa e fakaikiiki ia ki he tali ko ē ʻoku fai ki ai e fehuʻi. Pea ʻoku hanga ʻe he tali, pea ʻoku hanga ʻe he fakaikiiki ia ʻo folahi mai e tēvolo, mo e ʻuli, mo e vaivai, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha fai fatongia ia te ne hanga ʻo fakamavahevaheʻi ʻa e fatongia mei he privilege ʻe saiʻia ai. Pea tā neʻineʻi ke ʻikai ke fai e lipooti, pea fakapapākū ke tali e fehuʻi. Tokua koā ʻoku ʻi ai e pelepelengesi fakalotofaleʻia ia ʻi heʻenau fai fatongia, pea ʻoku ʻi ai e veitapui ia ke fehopoʻaki he siakale. ʻOku tui e motuʻa ni ko e faʻahinga taupuipui eni ʻo e taʻemahino mo hono fakanonota e ʻilo, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo veteveteki mai ʻa e ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga ala falalaʻanga. Ko e tēpile femeʻaʻaki ko ē ʻo e fale, ʻoku ou tui ʻoku totonu ke ʻoua ʻe ʻi ai ha fakaolopupulu ia ai. ʻOku tēpileʻi e meʻa kotoa pē, mo aleaʻi ki he momoiki taha, kae lava ke hā mai e moʻoni, pea mo e maama. Ko e mālelenga ʻo e taupuipui fakasiakale ʻi he loto fale, ko e fakaʻilonga ia ʻo ha tuʻunga taʻefeʻunga, mo ʻikai taau, kuo tauhi, pea mo tauhi lauitaʻu. ʻA ia kuo lufilufiʻi mo ʻufiʻufiʻi, naʻa makatuʻunga ai hano fakamāuʻi. Ko e faʻahinga fufū meʻa eni, ʻe kakai ʻo Tonga ke mou tokanga ki ai. He ʻoku ne hanga ia ʻo lulu e tenga ʻo e pule fakaaoao, mo ha sōsaieti ʻe tuʻu hake ai e ngaahi foha ki heʻenau ngaahi tamai, mo e heletā ʻa e tehina ki hono taʻokete, ʻa e fāmili ki he fāmili, kāinga ki he kaungā fononga. ʻOku mahuʻinga ke tau ohi ha puleʻanga ʻoku angatonu hono kau alēlea, mo ha Tonga ʻoku ʻikai ha ngataʻanga ʻa hono fakatauʻatāina. ʻOku ʻikai foki ke toe ʻufikaua ki heʻeku fakakaukau pea ʻoku ou tui ki he Tonga kotoa pē, ʻa e toki fakataʻane hifo ʻa e puleʻanga mo e Fale Alea mo e fonua fakalūkufua, hili hono tolongia fakamaama ʻa e kaokaomutu ʻa e fua fatongia ʻe he tō folofola. Kuo ʻi ai e pōkulu motuʻu fakatōloungutu mo e kumuni kumukumu, ko e mahino ʻa e ʻafungi mo e fakataʻetaʻekuhā ʻo pehē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē. ʻOku fakaʻausiʻi mo vaivai ange ʻa Tonga, ko e lahi, pea lahi fau ʻa e felaulauhi fakasivile, ʻa e civil strife. Fuʻu lahi e feʻauʻauhi ʻa e kau fakafofonga, ka ʻikai ke nau ngāue fakataha ki ha taumuʻa ke lava. Pea mahuʻinga ange ʻenau ngaahi ikuna fakatāutaha ʻi he lava meʻa ko ē ʻoku fakalūkufua. ʻE kāinga Tonga, pea mo e kakai ʻo Tonga, ʻoku ʻiate kimoutolu ko e kakai ʻo e fonua, ke mou ngāueʻaki hoʻomou totonu ke fili, mo e fakamaau homou konisēnisi, ke fili ʻa e lelei taha ki hotau puleʻanga. ʻI he loto ʻoku tauʻatāina, ʻikai fakakounaʻi pe tākiekina. Kae lava ke tau maʻu ha kakai fakapotopoto, ke nau tafi mo tupeʻi ʻa e fala alēleaʻanga hotau puleʻanga, ʻa ia kuo lauitaʻu ʻene pulonga e fua, pea ke fakatangata foʻou hono ngaahi sea ʻofa moʻoni ko ē ʻi Tonga, pea mo e kakai ʻo e fonua. He ko kinautolu pē te nau lava tulāfaleʻi ʻa e angi ʻa Haʻa Moheofo, pea ke fōtuaki ʻa e ngaahi langi tau ʻo Tonga ʻi he mālohi mo e ngei ʻo e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Ko e faingamālie ko eni, te u ʻoange ia kia Fale ʻAisi, ko e fakafofonga ki Niua, ke ne fai mai ha fakalavelave ʻo fekauʻaki pea mo ʻene veletau, ke fua fatongia, ke fakafofongaʻi ʻa Niuatahafito. Falaisi, ko e taimi eni. Mālō ʻe Tēvita, mālō ʻaupito. Fakamālō atu kia Sylvester. Fakamālō atu kia Talo pea mo e Mātanga. Ka ʻoku ou kole ke u fakapuipui ʻaki e tala malu kuo ʻosi hono fakatapu. Tau fakamālō ki he ʻEiki ko e kei taulamahao, tau kei malu. Pea malu mo Tonga ʻi he Kōviti. Pea ʻoku ou kiʻi fie lave atu pē ki he meʻa tatau. ʻA e meʻa ʻoku ke lave ki ai ʻe Tēvita, mo e lotu mālie naʻa ke fai. ʻOku ke pehē, ko e ngaahi loto fale ʻoku fehulungaki. ʻIkai ko ha faʻahinga fili ia, mo ha faʻahinga kakai ia, ke tau hanga ʻo fili ke ʻave ki Fale Alea. Ko e finangalo e tuʻi ke tau fili ha taha lelei ʻi he siasi, ʻi he nofo fāmili. Ko e faʻahinga kakai ʻoku nau malu ʻa fonua. Ko e faʻahinga kakai ia ke ʻave ki he fonua, ki he puleʻanga, ke nau malu ʻa fonua, ʻa e lao, mo houʻeiki, mo hotau tuʻi. Ka ʻoua naʻa nau ō ko e malu ʻa tangata honau ngaahi langilangi. Ko e meʻa ē te tau aʻu ki ai. Ko e fekailangakiʻi. Taʻu ʻe fiha. Hangē ko e malanga. Pehē he malanga, ko e ngaahi taʻu eni ʻe fiha ʻa e tali ki he kakai naʻa nau palōmesi. Tala mai ʻe hā, naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau palōmesi. Pea hangē ka mahua hifo ha tangai paʻanga he taimi te nau hanga ai ʻo liliu mo kole ʻa e mafai mei he tuʻi ke nau fakalele ʻa Tonga. Naʻa tau ʻamanaki ko e fuʻu, hangē ha tau ʻamanaki ki he fonua ko e talaʻofa. ʻE haʻu e paʻanga pea haʻu mo e faingamālie, pea ko ʻene ʻi ai pē ha tama tala mai, ko ʻene kovi pē tama, pea kau, ʻalu ai ki tuʻa, haʻu e tama foʻou. Naʻa tau fiefia pea tau manitā ko e puleʻanga ē. Tala mai he tuʻi, ʻosi e taʻu, ʻosi e taʻu mo e tali ki he ngaahi palōmesi, mo e ngaahi meʻa, ʻikai pē ke fai ha meʻa ia. Ka hifo, hifo masiʻi, ʻo ne malanga pē mai. Taʻu eni ʻe fiha, ʻo aʻu ki he ʻaho ni ʻoku ʻi ai e fuʻu kakai ʻoku kei tangutu mai pē hena. Naʻa nau tukuakiʻi e meʻa ko e faitotonu. Ko fē faitotonu? Lea mai pē, ko e folofola pē, mesi. Ko fē faitotonu? Ha meʻa ʻoku ʻikai ke lipooti mai ai e ʻū meʻa naʻe vela ʻi Tonga. Ha meʻa naʻe ʻikai ke lipooti mai ai e ʻū tāmateʻi e tukuhau, ka mo ʻo tala ko e ʻai e kakai tukuhau. Tāmateʻi e laumano ka ō ke ʻai e kiʻi tola taha tukuhau ʻa e kau tola taha. Tāmateʻi ʻo aʻu, tāmateʻi mo e lau miliona. ʻOsi ko ia ʻoku nau manga nautolu he ʻaho ni, tala ko e manga mai, ko ʻenau ō laka, koeʻuhi ko e fie kau mo e tuʻi. Ka fēfē fuʻu tangai ʻoku nau fakatakai holo, ʻoku tau fiemaʻu he tuʻi, ke fai mai ha fakamatala ki ai. ʻOku fiemaʻu he tuʻi e ngaahi meʻa fakamatala. Fiemaʻu he tuʻi ʻa e ngaahi meʻa ke lipooti. Naʻa ne ʻosi tohi mai he taʻu ʻe fiha mei ai. Tohi mai, fai mai fakamatala ki hē, fai mai. Naʻa ne ʻosi tala lipooti. ʻOsi tala ʻe ia ke fai mai, teʻeki pē ke fai mai ha meʻa ia. Kau heʻene malanga. Taʻu ʻe fiha ʻetau tali ki he kau palōmesi ko ia. ʻO aʻu pē ki he ʻaho ni mo kei tangutu ʻo sio mai, teʻeki pē ke fai ha lipooti ia ki hono tutu ʻo Tonga mo e hā mo e hā, mo e fuʻu hā mo e hā, mo e fuʻu malaʻe ʻakapulu, mo e fuʻu malaʻe ʻāpulu, mo e fuʻu hā mo e hā mo e hā. Pea te tau pehē te tau iku ai ki fē? ʻA hono tutu e kakai ʻo Tupou. ʻA hono vela hono kolo. ʻO hangē ko Sōtoma mo Komola. Ko e ngaahi hia ko ia, ko e hia fakapopofala ia. He ko e hia matea. Ko e meʻa ia ʻoku ou fie nofo ki ai. Ko Niua ia. Ka tonu e fili ʻa Niua, ʻosi maau ʻa Niua ia. Teʻeki ke ʻi ai hano tatau ʻona Niua. Ko e ʻuhinga ka ko e hā, he ʻoku mou fili e tangata tonu ke ʻalu ki he feituʻu tonu. Fili e tangata ke ʻalu ki he feituʻu ʻoku faingataʻa, ʻoku ʻi ai hono tangata. ʻOua naʻa mou ʻave ha tangata noaʻia. ʻE ʻosi e taʻu ʻe 40, ʻikai ha meʻa ʻe hoko. Tau fiemaʻu ha kakai ʻoku ngāue. Tau fiemaʻu ha kakai ʻoku nau lava fai ha meʻa. Pelu honau nima. Haʻi honau ʻulu. Hopo ki hala ʻo ngāue. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ki hotau fonua. ʻI hangē ko hoʻo lotu. Ka ʻi ai ha kakai ʻoku femahulungaki mo meʻa, te tau ʻomai e kakai ko ia, te tau toe fusi mai e fuʻu kakai ko ia, ʻoku tau lolotonga tā moʻua. Ko e faʻahinga laka ena ko ē naʻe vela ʻa Tonga. Ko e konisitūtone ʻoku ngofua ke mou fai ha tohi ki he ʻōfisi e tuʻi, pe ko e puleʻanga, ko e konisitūtone, ka ʻoku tapu ke mou laka, pe fakahāhā, pe fai ha fakataha fakatokolahi ʻi ha feituʻu. Tapu e konisitūtone. ʻOku ʻi fē puleʻanga? Ha meʻa ʻoku ʻikai ke fakahū ai e kalasi ko ena. Pea tangataʻi ʻoua naʻa toe kau he meʻa ko e fili Fale Alea. He ko e fuʻu kalasi pē ena naʻa nau tutu ʻa Tonga. Ko ena naʻa nau toe takai mai ʻo toe fai e kiʻi laka fakahāhā. Ko e meʻa ia naʻe vela ʻa Tonga. Ko e kiʻi laka melino. Kiʻi laka melino, kiʻi laka meʻa. Vela ʻa Tonga, 200 miliona, mahalo 300 miliona he taimi ni ʻe moʻua. Te tau toe ʻomai pē kalasi ko ia ke pusiakiʻi. Ka ʻoku ʻikai ke nau lata ʻi Tonga fakaheka ha vaka. Tamai mo e faʻē keli mai ʻo vaku mai pea ʻave ki ha feituʻu ʻo tanu ki ai. ʻE fekau ke ō ki ai. Leveleva e malanga ke tau atu. Mālō ʻaupito Fale ʻAisi. ʻE Niua, ko homou tangata ena ʻoku mou fanongo ki ai. Pea ki he mātanga, ʻoku tuʻu tauʻatāina pē ʻa Fale ʻAisi. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha huhukia ko e ʻuhinga ko ʻene taukave mo ʻene fakamalanga, ʻoku ou fakatauange pē ʻe ʻi ai ha faʻahinga potu molū, ha tapa homou mafu, naʻa lava ke mou ongoʻi ʻa e kiʻi foʻi fuʻufuʻunga moʻui ʻoku kukukuku ʻe Fale ʻAisi ke fononga mo ia maʻa Niua. Ko e faingamālie ko eni ʻoku tau fiefia koeʻuhi ʻoku kau mo kitautolu he efiafi ni ʻa Siua Taufa. Ko e fakafofonga ia ko ē ki Haʻapai 13. Pea heʻikai ke u toe fakalōloa, ka tuku ange taimi kia Siosiua ke fakahoko atu hono fononga he efiafi ko eni. Fakamālō atu Tēvita ko e faingamālie ʻoku ke tuku mai maʻa Haʻapai 13 kae pehē pē ki he fonua ki Tonga. Ko e faingamālie lelei eni kiate au ke fai ha kiʻi fakahohaʻa ki he kāinga Tonga kotoa pē, ʻi ha feituʻu pē, ha tapa ʻo e ʻunivēsi ko eni, ʻoku ke meʻa mei ai, ʻoku ou loto ke u kole atu kiate kimoutolu mo fakamolemole pē, ka u ʻoatu ha fakatalanoa he efiafi ni ʻo makatuʻunga, he ko e uike talanoaʻi eni ʻi loto ʻi hotau fale, pe ko e Fale Alea ʻo Tonga. ʻA e patiseti fakataʻu ʻo e 2021, 2022. Pea ʻoku ou loto pē ke u toʻo pē ha kiʻi faingamālie ke u lave atu ki ha konga ʻo e patiseti fakataʻu ko eni, felāveʻi mo e fakafemeaʻaki naʻe fakahoko ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Pea ʻoku ou loto pē ke u ʻoatu ha kiʻi meʻa ko hono ʻuhinga ke tau femahinoʻaki ai. ʻOku mahino lelei ʻaupito pē ki he motuʻa ni ia ko e fakafofonga ki Haʻapai 13, pe ko e fakafofonga ki he maʻa e kakai ki hotau fonua. ʻA e ngaahi founga ngāue faka-Fale Alea, ʻo fekauʻaki mo e taimi ʻoku tuku mai ai e lipooti. ʻOku ou loto pē ke fakamaʻalaʻala atu, ʻoku mahino lelei pē ki he motuʻa ni ia e founga ngāue ko ia. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, kapau ʻoku ʻi ai ha founga ngāue ʻoku ne hanga ʻo fakafaingataʻaʻiaʻi ha faʻahinga ngāue ʻa e puleʻanga ko e ʻuhinga ko e fakalakalaka ʻa e fonua, kapau ʻoku fiemaʻu ke fetongi, ʻoku fiemaʻu ia ʻe he kau fakafofonga mo e Fale Alea ke nau fetongi e lao ko ia, ko hono ʻuhinga ka fakafaingofua e ngāue maʻa e lelei fakalūkufua kotoa pē ʻa e kakai. Te u ʻoatu e kiʻi foʻi fakatātā ko eni, kimuʻa pea u toki fakamatala ki he kiʻi kupu te u fakamatalaʻi atu ʻi he efiafi ni, ko e ʻuhinga ke maʻalaʻala ke hanga ʻetau fakakaukau, pea mo e ngaahi lao mo e ngaahi tuʻunga faka-Fale Alea. Ko e lao faka-Fale Alea, pea pehē pē ki he konisitūtone, ʻoku toki tukuange mai e lipooti ia ʻi Sepitema. Kāinga Tonga, aleaʻi e patiseti fakataʻu ki he taʻu foʻou, pea tāpuni ia he ʻaho 30 ʻo Sune. Kae toki tuku mai ʻa e lipooti ʻi Sepitema ko e ʻosi ia e ʻuluaki kuata ʻo e 2022. Sai. Ko e hā e taumeʻa ʻoku tipeitiʻi felāveʻi mo e patiseti fakataʻu ʻo e taʻu ka hoko mai? Ko e kiʻi fakamaʻalaʻala ia ʻoku ou loto pē ke taki atu ki ai ʻetau fakakaukau, koeʻuhi ko e femeaʻaki naʻe fai Fale Alea, ka te u lave atu he taimi ni ki he konga ko ia ʻo e patiseti, ko hono ʻuhinga he ʻoku tui e motuʻa ni ko e taha ia hoku ngaahi fatongia ki he Fale Alea, ko e fakafofonga pe ko e leʻo au ʻo e kakai ki he puleʻanga, ke u kau hono aleaʻi e patiseti, ke ʻoua naʻa maumauʻi noaʻia ha kihiʻi sēniti ʻa e tukuhau e fonua mo e kakai ʻi ha ngaahi ngāue hala ʻoku fakahoko. Pea ko ia ai ʻoku ou loto ke u lave atu ai ʻi he efiafi ni. Ko e patiseti fakataʻu ko ē ʻo 2020, 2021, naʻe feʻunga hono lahi mo e tola 589.6 miliona. Sai. Ko e fakamatala ʻi he kamata ʻo e patiseti fakataʻu 2020, 2021, naʻe tefisiti ʻaki ha meimei tola ʻe 60 pe 60. Sai. Naʻe foaki mai ha meʻaʻofa mei he Pangikē ʻa Māmani, ʻa ia ʻoku ou tui ko e tola ʻe 60 tupu miliona. Pea aʻu mai ko eni ki he fakaʻosiʻosinga ʻo e taʻu, ʻoku tau kei lele tefisiti pē. Ko e tokanga ʻa e motuʻa ni, ʻoku ʻi ai koā haʻatau ngaahi ngāue ʻoku fai ke tau hanga maluʻi pea fakasiʻisiʻi, ko hono ʻuhinga ke holo ki lalo e tefisiti, kae feingaʻi ke pālanisi ʻa e patiseti, pea tau kaka ai ki ʻolunga. Sai. Ko e fakamāʻopoʻopo ko ē ʻa e Fale, pea ko e fika eni kuo nau ʻomai ki he 2021, 2022. Ko e fakakātoa e paʻanga ki he patiseti ʻo e 2021/2022, ʻoku feʻunga ia mo e tola ʻe 618.3 miliona. ʻA ia ʻoku tānaki mai ki ai ʻa e tola ʻe 28.7 miliona. Ko e meʻa ʻa e Minisitā Paʻanga, naʻa ne meʻa ʻo pehē, ko e patiseti tefisiti ʻo e taʻu 2021/2022, ʻoku feʻunga ia mo e tola ʻe 38 miliona. 38 miliona. ʻA ia ko e 38.7 miliona. ʻI heʻetau sio fakafika, kapau naʻe ʻikai ke tānaki mai ʻa e 28.7 miliona, tā ko ʻetau tefisiti, ko e tola ʻe 10 miliona. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ʻa e sio fakapatiseti ʻa e kau tangata ko ē ʻoku nau hanga ʻo faʻu e patiseti. Ko e sio ʻa e kau tangata ia ko ē ʻoku nau faʻu e patiseti, ʻoku totonu ke noa. Ko hono ʻuhinga he ko e fatongia ia ʻo e fale, ke nau hanga ʻo aleaʻi, pea tuʻutuʻu ʻa e ngaahi fakamole ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ange pe fiemaʻu vivili ange, pea fakapotopotoʻi hono maluʻi ʻetau paʻanga ke ʻoua naʻa tau lele tefisiti. Sai. Te u ʻoatu e kiʻi foʻi fakamahino ko eni mei he meʻa ʻa e Minisitā Paʻanga, pea pehē pē ki hotau Palēmia, ʻa Toketā Pōhiva. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haku loto ʻoku ʻi he ongo tangata ko eni, ko e ongo tangata ia ʻo e malaʻe ko eni. Ko e sio pē eni ʻa ha tangata, kuo ne ngāue ʻi ha patiseti lau miliona ʻo meimei tatau pē mo e patiseti ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea ʻoku ou loto ke u ʻoatu. Ko ʻena talanoa eni. Ke fakamahino ʻoku tau moʻui pē he kelesi. Kelesi pē ʻa e ʻOtua. Sai. Mou fanongo pē. Ke fakamahino ʻoku tau moʻui pē he kelesi, kelesi pē ʻa e ʻOtua. Sai. Ko e fakalea ʻe taha. Tuku ʻetau falala kia Sihova. Tau ʻalu ʻia Sihova, tau ngāue ʻia Sihova, tau fakataha ʻia Sihova, tau lue ʻia Sihova, tau laka ʻia Sihova. He ko hotau tauhi ʻa Sihova, sai. Taʻu kuo ʻosi, tuku ʻetau falala kia Sihova. Taʻu ni, ʻoku kei ʻia Sihova pē. Pea ko hono fakamuimui e femeʻaʻaki ko eni ʻoku pehē, pea ʻe ʻikai te tau masiva ai kitautolu. Kāinga Tonga. Ko e foʻi fakalea eni, pea ʻe ʻikai te tau masiva ai kitautolu. ʻOku tau lolotonga masiva, he ʻoku tau lolotonga lele tefisiti. ʻOku ʻikai ke tau nofo pē tautolu tapu mo kitautolu. ʻOku tau tui ʻOtua kotoa pē, ʻoku tau ʻiloʻi kotoa pē ʻoku moʻui ʻa Sīsū. Ka ʻoku fiemaʻu ʻetau ngāue mo ʻetau palani ke fenāpasi mo ʻetau falala mo ʻetau tui ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai te u tui ʻoku finangalo e ʻOtua ke tau tāpalasia e paʻanga ʻa e fonua ʻi ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke fakahoko. Ko hota fatongia ke maluʻi pea fakapotopotoʻi e ngāue ʻaki e paʻanga ko eni, pea tau kumi ki ha founga te tau lava ʻo maʻu mai ha paʻanga, kae ʻoua te tau fakafalala pē ki he nō pea mo e kole. Ko e fakalea pē naʻe fakahoko mai ki he ngaahi femeʻaʻaki ko ē naʻe hoko ʻi he fale. Sai. ʻOku makatuʻunga e moto ko ia, "By God grace, we are saved by faith." Pea ʻoku nau fokotuʻutuʻu leva e patiseti ki ha ʻēlia lalahi ʻe fitu. ʻA ia ko e Potungāue Moʻui, ko e Potungāue ki hono tauʻi e faitoʻo konatapu, ko e ʻekonōmika, pea mo e ako, ngaahi ngāue lalahi, pisinisi tāutaha, mo e tokonia ko ia hono maluʻi ko ia ʻo e ngaahi ʻinivesi kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻinivesi ʻoku hoko mai ki Tonga, pe ko ha ʻinivesi ʻoku fakakaukau e Puleʻanga Tonga ke fakahoko ki ha feituʻu ki muli. Sai. ʻoku ou loto ke u kiʻi talanoa atu ai. Te u talanoa pē foʻi meʻa ʻe taha pea kapau ʻe ʻi ai ha taimi ʻe maʻu ki ai ʻanai pea ʻoku ou tui pē mahalo ʻe ʻi ai pē ha ngaahi fiemaʻu fehuʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e patiseti. Ko e Potungāue Moʻui, ka ʻoku ou loto ke u lave atu he Potungāue Ako. Ko e Potungāue Ako, ko e tola ʻe 74.64 miliona. Ko ʻenau patiseti ia ki he taʻu. Sai. Ko e patiseti ko ia, ko e fehuʻi ʻoku pehē ni. Ko e 74.64 miliona, ʻoku kau ai e vahe ʻa e kau faiako, pe ʻikai? ʻA e puleʻanga. Ko e ʻuhinga ʻeku lave pehē, ko hono ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga ke tau sio ki ai. Kapau ʻoku kau ai ʻa e vahe ʻa e kau faiako ʻoku nau ngāue he ngaahi ʻapiako ʻa e puleʻanga, tā ʻoku ʻikai ko e 74 miliona, ko e paʻanga kakato ia ki he fakalele ʻo e ako. Sai. ʻOku ou loto ke u lave atu ki he kiʻi lipooti ko eni, ko hono ʻuhinga he naʻe kau ia he femeʻaʻaki felāveʻi mo e fakapaʻanga. ʻOku ʻi ai e paʻanga fakafale alea ʻoku foaki mai ngaahi vāhenga. Pea naʻe maʻu e fakamatala ʻi he femeʻaʻaki he Fale Alea, kuo nau hiki hake ʻaki ʻa e tola ʻe 50,000 ki he ngaahi tokoni ko ia ki he ngaahi vāhenga ko ia ʻe 17. Kāinga, ko e 50,000 ko ia ʻi he vāhenga ʻe 17, ʻoku feʻunga ia mo e tola ʻe 8 kilu 50,000. Ko e fehuʻi, ʻoku tau ʻiloʻi nai pe ʻoku fakaʻaongaʻi totonu ʻa e 2 kilu 50,000 ki he ngaahi vāhenga, ke nau fakalakalaka pea tokonia ai ʻa e ngaahi vahe ʻi he ngaahi kolo pea mo e ngaahi motu. ʻE kāinga Tonga, ʻoku fiemaʻu ʻaupito ke tau falala ki he ʻOtua, mo tau tui ki he ʻOtua, ka ʻoku ne fiemaʻu mai kitautolu ke tau fokotuʻutuʻu ha ngaahi ngāue ke tau fai, ke tau lava ai ʻo matuʻuaki ʻa e ngaahi palopalema fekauʻaki mo hono fakaʻaongaʻi ʻetau paʻanga, ka tau lava pē ʻo tuʻu tauʻatāina pea tau falala pē kiate kitautolu. Ko e kiʻi meʻa fakamuimui pē te u lave atu ki ai ʻo makehe mei he patiseti, ka ʻoku fekauʻaki ia mo e tānaki paʻanga maʻa hotau fonua. ʻOku ou tui ʻaupito au ki he palani ko ia ʻa e Potungāue Moʻui ki he fakangatangata ko ia ʻo e fefolauʻaki. Ka ko e foʻi fakangatangata ko ia, ʻoku ne tuʻusi lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e paʻanga hū atu ki hotau puleʻanga, meiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau hū atu pe fou atu ki Tonga. Ko ena kuo tau ʻosi huhu maluʻi, pea kuo tau ʻosi ʻiloʻi fakapapau ʻoku ngāue ʻa e Potungāue ki he kolonitini, he ʻoku lau afe eni e kakai kuo nau ʻosi foki atu ki Tonga, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ʻe puke. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻEiki Palēmia mo e Minisitā Moʻui, ka ʻoku ou kole atu, tau toe kiʻi vakaiʻi muʻa. He ʻoku tau lele patiseti ʻi he deficit, naʻa ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi founga ke tau lava pē ʻo maluʻi ʻa Tonga. Kae kehe pē ke kei tafe atu pē ha monū ke moʻui ʻa ʻetau maʻuʻanga paʻanga, pea moʻui mo hotau kakai, pea tau maʻu ha moʻui lelei. Ko e fakaʻosi, tuku ʻetau falala kia Sihova pea tau tui kiate ia ʻene maluʻi ʻa kitautolu. He ʻoku ʻikai ke faingataʻa ia ke maʻu ʻa Tonga ia he vailasi. Ka koeʻuhi ʻoku maluʻi kitautolu mei langi, ʻoku ou tui ko e konga mahuʻinga taha ia ʻetau ngāue. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he faingamālie kuo maʻu ke fakahoʻasi mo toe efiafi ni. ʻOku ou fiefia pē ke tali ha ngaahi fehuʻi kapau ʻoku ʻi ai ha tangata ʻoku, pe ko ha fefine ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai ha ngaahi fehuʻi, te u feinga ʻeku lelei taha ke tali atu maʻa kimoutolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu ʻaupito ki he Tonga kotoa pē, tautautefito ki he kakai ʻoku nau kei meʻa mai mei Tonga mei hotau puleʻanga ʻoku tau ʻofa ai. ʻOku ou kole atu, mou tuku mai hamau taimi ke mau lele atu ʻo fili maʻa Tonga. Ko e lelei ʻe ʻa e kakai e fonua. Ko e mau lele atu, ko e fie tokoni pē mo e ngāue fakasevāniti maʻa kimoutolu. Mālō ʻaupito hoʻomou fanongo mai mo hoʻomou meʻa mai ki he polokalama ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Ko Siua Taufa au, ko e kanititeiti maʻa Haʻapai 13, ki he fili ko ia ʻe fakahoko ʻi Nōvema ʻo e 2021, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Siosiua. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻo ko e vahevahe kuo ke fai. Ko e talanoa ki he patiseti, ko e talanoa mahuʻinga ia, ʻoku meimei ko e uho ia pe ko e toto moʻui ʻo e ʻekonōmika ʻa Tonga. ʻO fekauʻaki pea mo ʻetau fakalakalaka ʻo e langa fonua. ʻOku ʻikai ke tau tui ʻoku taukei e taha kotoa pē ki he fakamatala fakapatiseti. Ka ʻoku ou tui ʻoku taukei e tokotaha kotoa pē ʻi he ʻaoʻao ki masisiva, mo e moʻui fakafuofua, pea mo e ngaahi polokalama ʻoku fakakaukauʻi ʻa hono fua ʻo fakatatau ki he anga e ngaahi feingaʻanga ʻe lava ke maʻu ai ha ivi ke aʻusia ha ngaahi misi ʻoku kiʻi mamaʻo atu ʻi he meʻa kuo ala lava. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō Siosiua, ʻi he tokoni kuo ke fai. Pea mo ʻetau fakatauange pē ʻoku ʻikai ke hoko e talanoa patiseti ke ueʻi ai hotau ngaahi loto ke fai ai ʻa e fifili pea mo e fetoloʻaki. Ka ko ha faʻahinga meʻa ʻoku ne hanga ʻo ueʻi e fakakaukau ʻa e kakai ʻo e fonua, mo kinautolu ʻoku nau hoko ko e taki ʻo e fonua, ke nau maʻu ha toe fakakaukau fakapotopoto ange, ʻatamai mataotao ange, ke kei fai pē fatongia, ʻo tatau pē ʻi he faingamālie pea mo e fusi moʻomoʻo, kae kei lato pē ʻa e nofo melino mo e fekoekoeʻi ko ē ʻa e Tonga. Taimi ko eni te u tuku atu ha faingamālie ko eni kia Mateitalo Mahuʻinga ke fakahoko mai haʻane fakakaukau ʻi he efiafi ni, ke tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito Talo. Mālō ʻaupito Tēvita, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai pē ʻi he tala fakatapu ʻa ia kuo ne aoniu ʻa ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā muʻa kiate au ke u lave atu kiate kitautolu houʻeiki pea mo e kāinga Tonga. ʻI he efiafi ni ʻoku ou fakaʻamu ke talanoa kau ki he meʻa ko eni naʻe ʻomi kiate au ʻi he 2009. Taʻu ko eni naʻe fakahoko ai ʻa e kuku Liahona Sainehā ki Tonga. Pea mahalo naʻa ku kau au ʻi he tokotaha naʻe fakamuimui taha ʻa e kolisi tutuku ko eni ki Tonga ʻi he 2009. Ka kimuʻa ke u folau, naʻe fetuʻutaki mai ʻa e ʻofefine, ko e ʻofefine fika ua eni ʻo Novulo pea mo Leti. Ko e tokotaha ko eni ko Lisa. ʻOku ʻiloʻi e tokotaha ko eni ʻi ʻAmelika ni ʻa ʻene feohi vāofi pea mo e kakai māʻolunga pea mo e kau star ko ia ʻi. Naʻe fetuʻutaki mai e tokotaha ko eni ʻo na puna mai pea mo e taha ʻo e kau tangata ʻa ia naʻa nau tuʻu fakataha pea mo Al Gore, ʻa e tokotaha ko ia naʻe lele ki he palesiteni ʻo ʻAmelika ni. Pea ʻikai foki ke ko Al Gore, ʻa ia naʻe spearhead ʻa e polokalama ko ia, pea mo e Naʻe haʻu ʻa Lisa pea mo e tokotaha ko eni ʻo ʻomai kiate au ʻa e folder. ʻA e loto ʻi he folder ʻa ia ʻa e savea saienisi ʻo ʻAmelika ni mo māmani, ʻo fekauʻaki pea mo e anga ʻo e ngaahi tafaʻau ia ʻoku mātuʻaki lafua ai e ngaahi ʻotu motu ko ia ʻo e Pasifiki, ʻi he ʻaʻake ko ia ʻo ʻalu ke lahi ange ʻa e tahi, ke ne hanga kai ʻa e fonua, ʻo tupu eni pea mei he vaia ko ia ʻa e ngaahi ʻū ʻaisi ko ia ʻo e ongo pole. Pea naʻe hanga he tokotaha ko eni ʻo fakahinohino mai kiate au e ngaahi ʻū tafenga ʻau ko eni. Pea ʻi heʻene fakatalanoa ko eni naʻe fakahoko mai, naʻe mahino kiate au ʻa e meʻa ko eni. ʻOku kau ʻa e ʻotu Haʻapai, ʻotu motu Haʻapai, ʻi he tuʻu laveangofua taha ki he ngaahi tafenga ʻau ko eni. Pea pehē he tokotaha ko eni ʻi Tonga kotoa, ʻoku kau ʻa e Lifuka pea pehē foki ki ʻUiha pea mo Felemea, ʻi he tuʻunga fakatuʻutāmaki taha ʻi he ʻunu atu ko eni ki he ʻaʻake ʻa e ʻalu ʻa e tahi ke māʻolunga ange. ʻA e tuʻunga ko ia ʻe lava ke hanga he tahi ʻo uesia ʻa e fonua. Pea ʻoku ou fie ʻomi ai ʻa e fakatalanoa ko eni ʻi he taimi naʻa ku folau ai ʻo ʻave ʻa e folder ko eni ki Tonga. Kae kehe, ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ke u ʻomi ʻi he efiafi ni, houʻeiki mo e kāinga Tonga, ko e palopalema ko eni ʻoku ʻosi mahino pē kia kitautolu ia, ko e palopalema fakamāmani lahi ai. Ko e palopalema ko eni ʻoku ʻosi mahino pē kia kitautolu, ne tau ʻosi talanoa mai ʻi he ngaahi polokalama kimuʻa, ʻoku ʻikai ko ha teitei meʻa eni naʻe kau ʻa Tonga ʻi he uesia fakauesiaʻi ko eni ʻo e ʻaʻake ʻa e tahi ke ʻalu ʻo lahi ange ʻi he vaia ko ia ʻa e ʻaisi. ʻOsi mahino ia kia kitautolu. Ka heʻikai ke lava ke toe tuku ʻa e palopalema ia ko ia. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ngata pē ʻi he ngaahi ʻū factory lalahi ko ē ʻo e ngaahi feituʻu ʻa ia ʻoku ngaohi mei ai e ngaahi ʻū meʻa ʻa ia ke ne hanga ʻo tufaki ʻi māmani fakalūkufua. Ka ʻoku ʻalu pē foki ʻa e taimi mo e lahi ange ʻa e tupu ʻa e kakai, pea ko e tupu ko ē ʻa e kakai, ko e toe lahi ange ia ʻa e ngaahi meʻalele, pea ko e lahi ange ʻa e ngaahi meʻalele, ʻo contribute kotoa ʻa e smog ko eni, pe ko e ʻahu, pe ko e kohu ko eni, ki he global warming fakamāmani lahi. Ne tau ʻosi hanga foki ʻo laveʻi ʻa e tefitoʻi taumuʻa ʻo e talanoa ko eni, ne tau kamata mai mei he global warming, ʻo haʻu ai ki he climate change, pea tau aʻu mai eni ʻoku tau fehangahangai ʻaupito ʻaupito ʻi he ʻaho ni, pea mo e ngaahi climate crisis, ʻa ia ʻo e afā, ko e tornado, ko e mofuike, pea mo e fua. ʻA e ngaahi meʻa ʻa ia ʻoku ʻomi ʻe natula ʻo lavea fakamāmani lahi ai ʻa e ngaahi ʻū feituʻu kotokotoa pē. Ko e poini ʻoku ou fakaʻamu ke tuku mai ki loto. ʻA e ngaahi ʻū tefitoʻi meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ʻa ia ʻoku teke mo malangaʻi ʻe he network ko eni ʻo ʻetau ʻIkale Vaka University, ʻoku mahuʻinga ai ke tau hanga ʻo siofi ʻa e ngaahi faingamālie ko eni ke ʻomi ai ʻetau fānau, ke ʻomi kinautolu ke nau haʻu ʻo ako ʻi muli. Ka hangē foki ko ia kuo mau ʻosi fakatalanoa atu ʻo kau ki he ʻapiako ko eni, ʻa ia kuo nau ʻomi e faingamālie ke ʻomi ki ai ʻetau fānau pea mei Tonga. ʻIkai ke ngata pē ʻi he ngaahi lelei tuʻuloa ʻa ia ʻi he ngaahi fāmili kotoa pea mei heni. ʻI he taimi tatau ke tau vakai ki ai, ʻi he taimi ʻoku haʻu ai ha kiʻi tokotaha, pe toe lahi ange mei he kiʻi fāmili kotokotoa ʻi Tonga. He taimi ka hoko mai ai ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni, ʻi hotau ngaahi feituʻu nofoʻanga ʻi Tonga, ʻoku lava ke tokoni fakahangatonu maʻu ai pē, maʻu ai pē ʻa e kiʻi foha pe ko e kiʻi ʻofefine ki Tonga ki he fāmili, ʻi he ngaahi taimi ko eni, ʻoku hoko ai e ngaahi ʻū faingataʻa pehē ni. Pea tautautefito foki ʻa e ngaahi lelei ko eni, ki ha taimi kuo toe lava ʻe he kiʻi fānau ʻo ʻomi ʻa e kiʻi fāmili ke nau haʻu ʻo maʻu mo e ngaahi ʻū tāpuaki mo e ngaahi ʻū. Ko ia ʻoku ou toe ʻomi ʻi he efiafi ni ke tau tokanga houʻeiki mo e kāinga Tonga. ʻOku ʻi he ngaahi tefitoʻi tefito ʻoku ngāue mo tekemuʻa ʻe heʻetau network ko eni ʻi Kalevākai ʻi he ʻunivēsi. ʻA e ʻomi e fānau ke ʻomi ʻo ako muli ni, ʻetau fānau ke nau haʻu ʻo nau ngaahi faingamālie ʻi muli ni. Ko hono ʻuhinga, ko e ngaahi lelei ko ia ʻoku lava ke ne hanga kau fakiʻi hotau ngaahi fāmili ʻo tatau ai pē pe ko fē ʻa e feituʻu ʻa ia ʻoku nau ʻi ai. Ka ko e ngaahi lelei ko ia, ʻi he taimi ka hoko mai ai e ngaahi faingataʻa vivili, ʻo hangē ka hoko ʻa e afā, ko e ngaahi ʻū mofuike, ʻo uesia ai e ngaahi ʻū potu fonua ʻo e Pasifiki kau ai ʻa Tonga, ʻa ē ʻoku tau ʻi ai. ʻOku lava pē ke kau ʻi he ʻotu muʻa taha, pea mo hono tokangaekina ʻo hotau ngaahi fāmili ʻi Tonga. Tolu ʻa ia ʻo ʻetau fānau, niʻihi ʻa ia ʻoku ʻi he ngaahi fonua muli. Ko ia ai ʻoku mau ʻoatu ʻi he efiafi ni ʻo toe fakamanatu pē kiate kitautolu ʻa e ngaahi tefitoʻi ʻuhinga mahuʻinga ko eni ʻoku teke he network ʻi Kalevākai. ʻA e fakaʻamu ko eni, pea mo e taha ʻo e ngaahi taumuʻa fakānaua ko eni, ke ʻi ai ha taha pea mei he ngaahi fāmili kotokotoa pē ʻi heʻetau nofo ko ia ʻi Tonga, ʻoku lava ke ʻi ai ha kiʻi tokotaha, pe tokoua, pe tokotolu, kiʻi fāmili kotokotoa ʻoku nau haʻu ki muli ʻo kumi ai hanau ngaahi faingamālie, pe tokoniʻi ai ʻa hotau ngaahi fāmili ko ia ʻi Tonga. Pea ʻoku hā mahino atu ʻi he efiafi ni ʻa e kiʻi konga ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke toe fakamamafaʻi, ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga ke ʻomi ʻetau fānau ke nau haʻu ʻo kumi hanau faingamālie ʻi muli ni, pea tokoniʻi ai ʻa hotau ngaahi fāmili ʻa ia ʻoku ʻi Tonga. Fakaʻapaʻapa atu, kau tatau atu. Mālō ʻaupito Mateitalo, pea ʻoku ʻi ai e houngaʻia, pea ʻoku ou tui ʻoku pehē pē ki he kakai kotoa ʻoku nau meʻa mai ki heʻetau fakamafola he efiafi ni, ʻo fekauʻaki pea mo e lave kuo ke lave ki ai, ʻo fekauʻaki pea mo e ako, pea mo hono mahuʻinga ʻo e kiʻi fokotuʻutuʻu ko eni kuo tau lava ʻo maʻu ke fai ai ha feinga ki ha ʻapiako, ke fakafaingamālieʻi ʻa e faʻahinga ivi mālohi ko ia ke maʻu maʻa Tonga, pea mo hono hako tupu. ʻOku ke lave ki heni pea ʻoku ou ongoʻi kiate au ʻoku ou mahuʻingaʻia ai. He ʻoku fiemaʻu ʻa e ako ke ne lava maʻu hano fakakaukauʻi ʻo e ngaahi ʻauhiaʻanga ʻoku hoko ʻi Tonga. ʻOku hoko e ʻuli he ʻea, pea mo ʻene tuʻu fakamāmani lahi ke ne hanga maumauʻi ʻa e ngaahi matafonua, kai atu e ʻoneʻone pea mo e maluʻi ʻo e fonua. ʻOku toe ʻaonga ʻaupito ʻaupito e ako ki ha faʻahinga erosion ʻe taha ʻoku ou faingataʻaʻia ange au hono sio ki ai. He ʻoku ou tui ko e ʻavalisi ko ē mo e fakafehoanaki ʻo e ʻauhia ʻa e fonua mei tuʻa, pea mo e ʻauhia ʻa e fonua mei loto, ʻoku fakalilifu ange e ʻauhia mei loto ʻi he ʻauhia ko ē mei tuʻa ʻoku tau lava sio ki ai. Pea ʻoku ou poupou ki he talanoa kuo ke fai. He ʻoku ou tui kapau ʻe toe lelei ange e ako, pea lava mai ʻetau fānau ako ki muli ni ʻo maʻu ha maama ʻoku toe lahi ange, ʻe lava ke nau foki atu pea nau lava ke feinga ke fai hano fakasiʻisiʻi pe fakatuaiʻi ʻa e ʻauhia mei loto ʻa Tonga. ʻO hangē ko e faʻahinga ʻauhia ʻoku ʻomi ʻe he faitoʻo konatapu. Ko e faʻahinga ʻauhia ia ko ia ʻoku ʻikai ke pehē ke toe fakaʻangeʻange. ʻOku liunga ua e vave ʻa ʻene ngāue ʻana ʻi he ngāue ko ē ʻa e pollution. Pea ko e faʻahinga tokanga ia ʻoku fai ki ai e hohaʻa. Pea ʻi he tuʻu ko eni ʻa e ʻIkale Vākai pea mo ʻene netiueka, ʻoku ʻatamaiʻi fakanetiueka ʻa ʻene sio lūkufua ki Tonga. Pea ʻoku ʻuhinga ai ʻe kāinga Tonga ʻa e tuʻu ʻaliaki, ʻa e tuʻunga mātuʻa ko eni ke lava atu ki Tonga. ʻOku lahi hono fehuʻia ʻa e tuʻunga ʻenau lava atu. Pea fakafuofuaʻi e anga ko ē lanu honau laʻi ʻulu. Pea ʻomi ai e ngaahi talanoa ʻo pehē, hangehangē nai ʻikai ke lava ha meʻa ke mafeia maʻa e fonua. Ka ʻoku ou tui pē, ʻoku ʻamanaki pē he ʻikai ke mou hanga fakafuofuaʻi ʻa e ivi mālohi ʻo e ngāueʻanga mei he lanu pea mo e fōtunga ʻoku fai mai ki ai ʻa hoʻomou meʻa. Ko e kau tangata ni, ʻoku nau holiholi tuʻu ke mala he ngaahi mataʻoneʻone ʻo Tonga, pea ko e ngāue pē ʻoku lea. Ka ko ʻemau fakaʻamu ange Tonga, ko kimautolu ē mo siʻi kau fakafofonga ʻoku mau tangi atu siʻa faingamālie ke mau lava atu. Ka ʻoku veituʻua e fakataputapui e kolona, pea mo e fakangatangata ʻo e ngaahi fale ʻoku lava ke tauhi ai ʻa kinautolu ʻoku fiemaʻu ke fakamavaheʻi. Naʻa ʻoku ʻi ai ha fakapalepale ha feituʻu ke toe fakalahi ki ai. Kae lava ke fakaʻatā e folau atu, naʻa lava atu siʻi tuʻunga mātuʻa ke nau fakamoʻoniʻi atu kiate kimoutolu ʻa e okooko, pea mo e teu langa fonua, kuo laui taʻu ʻa ʻenau nofo ʻo fakaʻamua ke ʻi ai ha ʻaho ke nau langa e taulanga ko ia. Pea ki he puleʻanga, mo kimoutolu ʻoku mou maʻu mafai ke fai ʻa hono fakakaukaua ʻa e lelei ʻa Tonga fakalūkufua. ʻOua muʻa naʻa ngalo siʻi kāinga ʻoku taka ʻi muli, kae kei ʻofa atu pē ki Tonga. ʻO lave ai siʻi kau fakafofonga ʻo e ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi, ʻoku nau holiholi tuʻu ke aʻu atu. Kapau ʻe lelei ki he ngaahi faiʻanga tuʻutuʻuni na, ʻe ʻoatu e fakaʻamu naʻa lava ke toloi pe hiki fakalahi e taimi ki he māhina ʻe tolu, ki ha māhina pē ʻe taha, naʻa aʻu ki ai kuo ʻi ai ha faingamālie ha taulanga ke fakaava, ka nau lava atu ke nau kaungā kau, pea kaungā fiefia mo e fanga tokoua kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine ʻoku nau ʻaliaki he lele ke fakafofonga e kakai ʻo Tonga mo ʻomi koloa maʻa Tonga ke maʻu e monūʻia ko ia. Ka neongo ia ʻoku mau maʻu pē ha loto māʻulalo mo e fakaongoongo atu mo e ʻamanaki ʻoku ongo atu siʻonau leʻo mo e fakaʻamu ke kaungā hiki fonua mo kimoutolu ʻoku mou meʻa ʻi Tonga lahi na. Naʻa ʻi ai ha faingamālie. ʻIkai ko hono ʻuhinga ko haʻamau feinga atu ke toʻoa ha meʻa. ʻIkai. ʻE fakafaingofuaʻi ʻa e loto ʻofa mo e fie tokoni ʻi hano fakalava ke hū atu e kau tangata ni ʻo ʻaʻau ʻenau kiʻi ʻefinanga ʻi he kelekele ʻo e ʻOtua ʻAngaʻofa. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻasi mai he ʻatā ʻa mau malanga. Kae kātaki fakamolemole pē Sylvester. Kae tukuange muʻa ke maʻu malanga. He ko e foheloa ia ʻo e ʻIkale Vākai pea mo e netiueka ke fai mai haʻane fakamāʻopoʻopo. Pea ka ʻi ai hano ʻao fakatuku, pea tuku atu kiate ia ʻa e fakaʻosinga e polokalama, ka u leveleva au hē. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he talaʻofa kuo fai ʻe Tēvita ke kamata ʻaki ʻetau polokalama netiueka ʻIkale Vākai ʻi he efiafi ko eni. Teʻeki ke u lave atu houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoatu ʻa ʻemau ʻofa ki he fofonga ʻo e Tonga kotokotoa pē ʻoku mou meʻa mai pea mou fanongo mai ki heʻetau polokalama. ʻI he mahino kiate kimautolu ko e ikuna ʻe ala lava ʻe ha taha ʻoku feinga ʻi he moʻui ni, ʻe fakafalala ia mei he tokoni ʻa e kakai kehe ʻoku fai kiate ia. Hangē ko ia ʻoku tau ʻilo ʻi he ngāue ʻa e faiako, ʻoku lau ʻa e faiako lelei ʻi he ola lelei pea mo e feinga mālohi ʻa ʻene fānau ako. Pea ʻoku lau ʻa e kiʻi tamasiʻi ako lelei ʻi he faiako lelei ʻoku ne faiakoʻi ia. Ko e netiueka ʻIkale Vākai ʻa e ʻUnivēsi, ko e netiueka ia ʻa e Tonga kotokotoa pē, hangē ko ia ʻoku mau faʻa tapaekina maʻu atu ai pē ʻi heʻetau ngaahi polokalama. Neongo ʻoku ʻikai ke mau kau ki ha paati fakapolitikale, ka ʻoku mau fakaʻamu ke tau kau kātoa pea mo e ngaahi paati fakapolitikale kotokotoa pē ʻi he fakakaukau taha pea mo e loto taha, ʻe fokotuʻu ha puleʻanga ke falala ʻetau fānau mo ʻetau fanga makapuna ʻi he kahaʻu, ʻo hono toe fakangingila ange ʻo e tuku fonua naʻe fai ʻi he ʻuluaki fā, ko e ʻOtua Tonga ko hoku tofiʻa, pea ʻi he fakalea ko ē ʻo ʻetau netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, ke tau maʻu ha puleʻanga tuʻi konisitūtone, pea mo e kau ngāue ʻi he fungavaka ʻoku fakakalaisi ʻenau toʻo fohe, ʻenau fakakaukau, pea mo ʻenau meʻa kotokotoa pē. ʻOku ou fakamālō lahi ki he kau tangata ko eni kuo mou meʻa mai pea mou fanongo mai ki he ngaahi leʻo ʻo e tuʻunga mātuʻa ʻo neongo ʻemau fokoutua ʻi ʻAmelika ni he taʻu lahi. Ka ʻoku ongo mai ʻa e mafatukituki pea mo e uhu, pea mo e oʻo ʻo e ngaahi kafo ʻoku hoko he fonua. Pea ʻoku ʻikai ke mau lava ʻo hanganoa, ka ʻoku fai e tokanga atu koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku fekuki pea mo Tonga. Kuo aʻa atu ʻa e peau tā ʻo e nofo taimi mei he ngaahi fuʻu puleʻanga hau ni, ʻo fonuhia ʻa e fonua ʻi he faitoʻo konatapu. ʻE hangē ʻoku faingataʻa ke lava ʻo feingaʻi ke ʻauha. Pea hangē ʻoku tuku mai ʻa e ngaahi founga ko ē ko ē ke fakaʻauha ʻaki, ke toe faingataʻaʻia ange ai siʻi kāinga Tonga ʻoku nau fokoutua he ngaahi fonua muli. He ko e founga ia ʻoku fakahoko ʻi he taimi lolotonga ni, ko e hā e kiʻi puha ʻoku maʻu atu ʻe ha taha ʻoku nofo muli, kuo pau pē ke ʻaʻau fakaʻāuliliki, ko e kumi tokua ʻa e faitoʻo konatapu. He ʻikai ke mau lava ke mau fakaangaʻi atu kimoutolu, koeʻuhi ko e ngaahi fakakaukau ʻoku fai, tokua ko e feinga ke fakafetaulakiʻi ʻa e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio, ke fai ha ngāue ki hono kumi ʻo e faitoʻo konatapu. Mau fakamālō atu he ngāue. Ka ʻoku mau taukaveʻi atu mei he ngaahi fonua ko eni ʻa e ngaahi founga fakaeonopooni ʻoku ngāueʻaki ʻe māmani, tautautefito ʻi he ngaahi taulanga, ʻo hangē ko ia ʻoku meaʻi pē ia ʻe he Potungāue Kasitomu, pea mo kinautolu ʻoku nau tokangaʻi e quarantine ʻa Tonga, ʻoku malava pē ke fakaʻataʻi pē ʻa e fuʻu container pea mo e puha, ʻo ʻilo kotokotoa pe ʻoku ʻi ai ha drugs ʻi loto pe ʻikai. Ko e pē kāinga, ko e ngāue fakataha ʻoku tau ʻilo ʻe kitautolu ia ʻa hono ivi pea mo hono mālohi, naʻe fai e lave kimuʻa ʻi he ngaahi polokalama kimuʻa. Ka ʻoku ou tui ʻoku fakafoki mai ʻa e fakakaukau ʻa e Netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi ki heʻetau feʻofaʻaki. Ko e taimi ko ē te tau feʻofaʻaki ai, pea tau fakataha ʻi he ʻofa ko ia. ʻOfa e kakai ki he puleʻanga, ʻofa e puleʻanga ki he kakai. Pea taimi ko ē ʻe fengāueʻaki ai ʻa e ivi ʻo e ngāue fakataha ko ia, ko e fuʻu ivi mālohi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ia, pea ʻoku taukaveʻi ʻe he kau fakafofonga ʻa e meʻa ko eni ʻoku lolotonga feinga ki ai ʻa e fonua he ʻaho ni, ke fakalakalaka ʻekonōmika. ʻOku faʻa lea ʻaki pē ʻe he kau fakafofonga hoi mo e kāinga, ko kitaua Tonga, ko e ʻuhinga ia ʻoku mau fili ai ʻetau himi manako ko ē, ʻa e veesi ʻoku pehē, tama Tonga tuʻu ʻo ngāue. Kuo pau ke tau tuʻu kātoa kitautolu ʻo ngāue ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku tau ala lava. Ko e meʻa eni ʻoku mau tui ʻoku mau lava lelei ke hoko atu ʻa ʻemau tokoni mei muli ni, ʻaki ʻa e ʻalu atu ʻa e kau tangata ʻoku mau fokoutua heni, ke nau ngāue fakataha mo kimoutolu ʻoku mou ʻi Tonga, pea ko e ivi lahi ia ke tokoniʻi ki hono langa hake hotau fonua. Pea kuo mou ʻosi fanongo ki he ngaahi fakamatala ki he fakakaukau ʻoku ʻoatu ʻe Siua Taufa maʻa Haʻapai 13. ʻOku ʻikai puli ki Vavaʻu 16 ʻa e ngaahi fakamatala ʻoku fai ʻe Finau Kioa. Pea neongo ʻa e fakaʻamu ʻa Fale ʻAisi ke tokoni ki Niua 17. ʻOku ʻikai ko Fale ʻAisi pē. Ko e kātoa e Netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, ʻoku mau fakaʻamu ke tokoniʻi ha fonua pe ha vāhenga, ka neongo ia ko e kau tangata ko eni ʻoku nau feinga atu ke nau hanga fakafofongaʻi honau ngaahi vāhenga, pea ʻoku mau kole fakataha atu pea mo e kole naʻe fai ʻe Tēvita. Fakafaingamālie, ko e hā e founga ʻe fakafaingamālie ʻaki ʻe he puleʻanga, ke lava atu ʻa homou fanga tokoua ko eni, ʻa hotau fanga tokoua ko eni, ʻa ʻetau fanga tamai ko eni, ʻa ʻetau fanga foha ko eni, ke nau ngāue fakataha mo kimoutolu, ke langa hake hotau fonua, ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu mei he fuʻu puleʻanga hau ʻoku lolotonga tokoto ʻi he tahi Pasifiki, ʻo ne kāpui e ngaahi ʻotu motu kau ai ʻa Tonga, pea ʻoku mou meaʻi ʻa ʻeku talanoa atu, ʻoku ou ʻuhinga atu ki Siaina. Ko kitautolu pē Tonga te tau lava ke tau tekeʻi ʻa Siaina ʻi hotau lotoʻi Tonga, ʻi hotau ʻofa Tonga, ʻi heʻetau feʻofaʻaki mo ʻetau faaitaha. Pea ke tekeʻi ʻa Siaina, ʻoku tau moʻua ki Siaina. Ko ia kuo pau ke tau ngāueʻi ʻa e faʻahinga meʻa ke totongi ʻaki ʻa e moʻua ki Siaina, kae lava ke tau tauʻatāina. Pea mo tau kole atu ke fakasiʻisiʻi muʻa ʻa e nō mei Siaina, he tala ʻe hai ʻe ʻikai ʻa Siaina ia, te nau ʻio pē kinautolu, he ʻoku nau ʻosi ʻilo ʻe nautolu ʻe moʻua haʻisia pē ʻa Tonga kia nautolu, pea ko e hā pē meʻa te nau tala mai ki Tonga, ʻe ʻio atu e palēmia, pea mo e kau taki e puleʻanga, koeʻuhi ʻoku tau moʻua ki ai. Ko e pē mo e kāinga, tau fakataha. Tau fakataha ʻo tuʻu fakataha, pea tau ngāue fakataha, pea tau palani fakataha, pea tau langa ʻetau ʻekonōmika, tau langa ʻetau ako, pea tau kumi ha meʻa ke maluʻi ʻaki ʻetau fānau pea mei he drugs. Sylvester, ʻoku ou fakamolemole atu he tōmui mai pea mo e hū atu ʻo lave atu ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke meaʻi ʻe he Tonga kotokotoa pē, ko e talanoa ʻoku mau fai atu, ʻoku fai atu ʻi he funga ʻo e ʻofa mo e fakaʻamu ke tau tuʻu hake ʻi hotau kuonga ni, he ʻikai toe haʻu ʻetau fānau ʻapongipongi ke fai e ngāue ko eni. Ko kitautolu eni ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku makatuʻunga ai e pole ʻa e kau tangata pea mei ʻAmelika ni, ke nau lele atu ke tau takitaha ʻa e fuʻu kau haʻamo ʻo tau ʻamo ʻa e ngāue pea mo e fatongia kāfakafa ko eni, ke fakatauʻatāinaʻi ʻa Tonga, pea tau tuʻu ko e fonua ʻoku kei tauʻatāina, ko e fonua ʻoku kei tui ʻOtua. ʻOfa lahi atu ʻaupito ʻaupito Sylvester, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga pea pehē ki he Tonga kotokotoa pē ʻoku nau fanongo mai ki heʻetau polokalama. Kae tuku atu Sylvester e taimi koeʻuhi ko ha ngaahi fehuʻi ʻoku ke tokanga ki ai, pea mo e kau fanongo, pea ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito e kau tangata, pea mālō muʻa ʻetau toe aʻu mai ki he weekend, ke fakahoko ʻetau talanoa, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e ngaahi fakakaukau kuo ʻomai. Ka u kole pē muʻa ke u toe fakalōloa, ka u kolosi hangatonu muʻa ki he ngaahi fehuʻi ko eni, ke tuku atu ke kamata ʻaki pē haʻatau kiʻi talatalanoa ʻi he efiafi ni he toenga taimi ko eni ʻoku toe. Te u kamata leva mei he fehuʻi ko eni ʻoku haʻu fakamuimui ko eni ʻi he meʻa, ka u huluʻi atu pē. Ko e kiʻi fehuʻi eni ʻoku fehuʻi mai kia Siua. ʻA ia ʻoku pehē kiʻi fehuʻi ko eni, pe ʻoku ke poupouʻi ʻe Siua ke tanu e hala ʻo Vahefoa. Fehuʻi hangatonu pē ki he fakafofonga kia Siua pe ʻoku ke poupou nai ke tanu e hala ko Vahefoa. Ko e tali fakahangatonu atu ki ai Sylvester. Pea u fakamālō atu ki he tangata fehuʻi ko eni. ʻOku ou poupou ki ai, he ko Foa ko e vahe Haʻapai 13 ia. Pea ʻoku ou poupou ki ai peseti ʻe 100. Ko fē fakafofonga Haʻapai 13 ʻoku ʻikai ke tanu e hala? Ko e meʻa ʻoku totonu ke fai. ʻOku ʻikai ko e meʻa mahuʻinga e paati ʻoku te kau ki ai, ko e meʻa mahuʻinga e kakai ʻoku te fakafofongaʻi, Sylvester. Ko ia. Ko hai naʻa ne fai mai e fehuʻi, ʻoku ou poupou ki ai. Fakaʻamu ke u ʻi Tonga kae fakahoko e ngaahi ngāue ʻoku fiemaʻu ke fakahoko ki he hala ʻo Foa. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻe Siua, ko e kiʻi foʻi fehuʻi ia ko ē ʻoku haʻu hangatonu pē ke ʻoatu kia koe Siua. Pea ʻoku mālō ʻaupito hono tali mai e fehuʻi ko ia. Ko e fakakaukau eni ʻe taha ʻoku ʻomai, ke ʻoatu pē ko e ngana ʻe meimei fakatefito ia kia Tēvita Toafa. Ko e ʻomai he taha ko eni ʻo ne tala mai, ke fakahoko atu kia Tēvita. Ko e pōpoaki ko ē ʻo ʻoatu heni ʻi he polokalama, e pōpoaki ki he puleʻanga, ke heʻikai lava ia ke liliu ha faʻahinga meʻa tautautefito ko hoʻomou feinga ko ia, kau kanititeiti ke ō ki Tonga ki he fili. Kae ngali sai ange ke fai ha tohi tangi mei muli ni ʻo fakahū ki Fale Alea ʻi Tonga pe ko e ʻōfisi Palasi. Ko e hā haʻamou vakai fakalūkufua ki ai? Mālō ʻaupito Sylvester, ko e tali hangatonu ki ai, ʻosi maau pē tafaʻaki ko ia. Ko e fakalea atu pē, ka kuo ʻosi fakatoka pē mei ʻulu e tafaʻaki ko ia, ʻoku ʻikai fai ha hohaʻa ki ai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Tēvita, tā ko eni kuo ʻosi maau ʻaupito pē ʻa e tafaʻaki ko ia, pea ʻoku ou tui ʻoku ongo atu pē ʻa e fakakaukau. Ko e fehuʻi eni ʻe taha kuo ʻomai ko eni, ʻe lava fēfē ke fakavetevete ʻa e puleʻanga Tonga mei he corruption ʻi heʻenau fua fatongia, ʻi ha kiʻi fonua siʻisiʻi ʻoku ʻikai ke lahi e resources ke fai ʻaki hono fua e ngaahi ʻa e fatongia. Kae malava fēfē ke tau hanga ʻo fakavetevete ʻa e faʻahinga faihala pea mo e corruption ʻi he kiʻi fonua siʻisiʻi pehē. Mālō ʻaupito Sylvester, ko e fakaʻamu pē ke u tokoni atu ki he fehuʻi, he ko e fehuʻi foki ʻoku moʻoni. Ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe lava pē ʻo fakakaukau fakataha pē kau fanongo pea mo e tangata fehuʻi. Heʻikai pē toe lava ha tangata ia ke liliu mei he faihala ke faitotonu. Ka ʻoua pē kuo fou ʻi he faʻahinga meʻa ʻoku ui ko e fakatomala, pea ne maʻu ha loto foʻou, fanauʻi foʻou, ʻo ne fakatokangaʻi hake naʻe kau ia mo Sētane ka kuo taimi ke foki ki he ʻOtua. Pea ne maʻu ha ʻofa lahi ki hono ʻalo, pea ne fakakaukauʻi pe ko e hā e meʻa ʻa Kalaisi ʻe fai ki he faʻahinga meʻa ko eni, pea ʻe lava ʻo liliu ʻa e tangata corruption ni, ko e tangata ngāue faitotonu. ʻIkai toe ha founga ia, Sylvester. Ko ia. Te mau tokoni atu pē kimautolu mei muli hono fakalakalaka ʻo e ʻekonōmika e fonua. Ka ke liliu ha tangata, pea mei he corruption, ko e meʻa pē ia ʻa e tangata ko ia mo ʻene fai tuʻutuʻuni ki hono loto mo hono ʻatamai, ke foki ki he ʻOtua. Ngāue ʻoku taukaveʻi ai ʻe he netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, aʻu pē muʻa ha puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi. Ko e solovaʻanga ia ʻo e corruption ʻi Tonga. Ko ia. Kiʻi lave atu, Sylvester. Ko ia, mālō Siua. Ko e kiʻi foʻi fehuʻi eni pea u taliʻi atu ʻa e foʻi fehuʻi ko ena, ē. Ko ia. Ko e corruption ko e puleʻanga, ko e hā e puleʻanga, ko e Fale Alea. Ko ʻeku tali nounou ki ai, Sylvester. Ko ia. He ko e kau au he kakai Tonga. Tuku kātoa ki tuʻa e puleʻanga ko ē ʻaho ni kapau ʻoku tau pehē ʻoku nau corruption. Kae kumi mai ha kakai foʻou ke nau fakalele, pea tau sio ai he foʻi taʻu ko eni ʻoku hoko mai. Ko ia. Ko hono ʻuhinga ke tau lava tautolu ʻo ʻalu atu ʻo fakaʻikai. Kapau ʻoku nau corruption, pea tau pehē ʻoku corruption e puleʻanga ko eni, ʻa ia ʻoku tau tui ʻoku ʻi ai e corruption. Kakai, tuku kātoa ki tuʻa. Fakafoʻou, pea tau kamata foʻou. Ko e kiʻi tali nounou pē ia, Sylvester. Mālō ʻaupito, Siua. Nounou pē mai. Fai ʻAisi naʻa ke kiʻi lea mai. Mahalo pē kuo ta ʻosi aʻu ki ai, Sylvester, he taimi naʻa ta polokalama ai. Naʻa ke ʻeke mai ki he meʻa ko ena, pea naʻa ku tala atu, heʻikai pē toe ʻosi e meʻa ia ko e corrupt. Ko e ʻuhinga kuo tau aʻu mai ki he kuonga ʻo e vaeua. Vaeua Tonga. Fefusiaki, takitaha e muiʻi maea. Pea ko ʻetau meʻa ʻe fai, ko e tauʻaki fusi. Ko e meʻa pē ʻe fai. Ko e tauʻaki fusi eni, pe ʻoku hala, pe ʻoku tonu, tau kei kiki voi pē tautolu. Tau sio tonu pē heni. Tau sio atu pē ki he hala, mo e fehālaaki, nau tuʻu nautolu tala pē ʻoku sai pē ia, ko e meʻa ʻoku sai pē ia. Ko e kolapu ia. Heʻikai pē toe sai ia. Sang, ko e tala sang, tau pehē ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa e puleʻanga ko eni. Tau pehē ko hā, neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi tōnounou, ka ʻikai ke u sio au ki he tōnounou. ʻOku ou sio au ki he ngāue kuo lava maʻa e kakai. Kehe ia mei ha toe puleʻanga kimuʻa atu. Ko eni ʻoku tala ke fakahifo. Fakahifo e tama, impeach mo e hā, kimuʻa atu, tala mai ke, sang, mo sio, ʻe pehē toe sai ʻa Tonga. No way. No way, Jose. Heʻikai toe lava ia. Heʻikai toe lava ʻuhi he ʻoku tau fai. Manatuʻi e lea ko ē ʻa Trump. Ko e kakai loi taha ʻi māmani ko e kakai politiki. Mahino, kakai ʻa ha taha ʻoku politiki, ko e ʻuluaki meʻa pē fai ko ʻene loi kae maʻu haʻane kakai. Ko ʻene loi kae maʻu ha meʻa ke tui atu ki ai kakai ko ʻene foʻi loi ia. Ka ʻikai ke loi ia. Excuse me. Ka ʻikai ke loi e politiki ʻe ʻikai ke maʻu haʻane meʻa ʻana. Mahino, ko e foʻi fasi ia ʻoku pau ke tai, ke tulafale e tama politiki ia. ʻOku pau ke ʻi ai ʻene kiʻi hapoto, ʻoku ʻi ai ʻene kiʻi lele intercept, ʻoku ʻi ai ʻene fanga kiʻi laka ʻe fehālaaki. He ko e meʻa ko ē ke te fai totonu, ʻikai ke sai ia maʻa ha taha ia ai, pea heʻikai politiki ia. Mahino, ko eni ʻoku tau ala ke ʻai, sang, kaila kakai ko ē he taimi, mai tui, mai e meʻa na, ʻalu ʻo nofo lelei ki hē, ʻoku ʻikai te ke toe hela. Ē, tuku kia mautolu ke mau hanga taʻo e foʻi mā he tuku ʻaki. Sanga, ko e hā e meʻa ʻoku haʻu, ko e meʻa he ʻoku haʻu, ʻoku hoko he taimi misa veta. Hā e meʻa ʻoku haʻu e tama ʻo sio ke na paku e mā. Ē? ʻEke atu ki hē, talamai naʻe meʻa naʻe ʻalu ia ki hē. ʻEke atu ki hē, talamai, hā e meʻa ʻoku paku, ko fē ʻū lipooti. Ē? Ko hono ʻai pē naʻe tonu ʻai ko ē, hangē ko ʻeku ʻai ko ē kau Siaina. Get the hell out of here. You son of a bitch. ʻOku pehē tonu, ʻa e kakai ko ena ʻoku loi ko ē mo loi ki he puleʻanga Tonga. ʻE vave hano tuli ko ē mei he ʻIkale he taimi ni. Kau tangata ko ē. Kātaki atu, ko e anga e mamahiʻi e meʻa mo kātaki. Fakapapau te mou tuli sai ai pē ke ʻalu ki he fonua, ko e fonua mautolu, ko e fonua mamaʻo ia. Ka ko e fakamolemole atu he meʻa, kuo fehālaaki e lea, ka ko e anga ʻetau, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga au ʻoku meʻa, ka ko e ʻuhinga ʻetau mateakiʻi, mo e lohiakiʻi ʻa Tupou mo houʻeiki. ʻI heʻetau, ʻoku sai ange ʻeku lea ʻi heʻenau kākā mo e loi. Mahino, ʻoku sai ange ko e foʻi lea ko e foha ʻo e tēvolo, ʻe sai ange ia he ʻai e tala, he hā mo e hā, pea nau tāmateʻi nautolu e tukuhau mo e meʻa, lau miliona. Mo kātaki fakamolemole. Ko ia pē. Ka ko e foʻi fehuʻi, ka ko e fakakaukau foki eni ʻe taha, hangē ko ē ʻoku ʻeke foki, ʻoku corruption e Fale Alea, kapau ko e feituʻu ia ʻoku tefito ai e corruption. Ka ko e hangē foki ko e tali ko eni ʻoku ʻomai, hangē tautefito e tali ko eni ʻomai Fale ʻAisi, he ʻikai ke toe lava ʻo ʻosi e corruption ia mei ai. Ka kapau te mou hū ki loto, kapau ʻe fili kotoa kimoutolu ko eni ʻoku candidate mei he ʻIkale, mo tau ʻamanaki atu ki he ngaahi meʻa ko ē te mou fai ai. ʻA ia ʻe mahino pē ia, hangē ko e fakamatala Fale ʻAisi, he ʻikai pē toe lava tuku ʻa e corruption ia, even ka mou kai loto ʻi Fale Alea ʻe kei hoko atu pē ia. Pe ʻe lava fai ha liliu ai ʻo tuku ai. He ʻikai tuku e corruption. ʻE tuku ia. Ka te mau hanga ʻe mautolu ʻo fakaleleiʻi ke sai ange mei he tuʻunga ko ʻoku. He kuo pau ke ʻi ai hono anga. Ko e meʻa kotoa pē ko e folau, ʻoku ʻi ai hono ngaahi peau, ʻoku ʻi ai hono ngaahi matangi. Pea ʻe ʻi ai e sēsēlue ʻa e vaka, ka te mau lava ke control ʻa e vaka ki he nonga mo e fiemālie taha ʻe lava ke lele ai ʻa e taumuʻa ʻoku fai ki ai e lele mo e folau. Good, mālō. Mālō ʻaupito, Fale ʻAisi, ʻoku te ʻaho tokoni mai mei he tiki moto. Sylvester, kau kiʻi lea atu. Mālō, Sio. Ko e solovaʻanga ʻoku ou sio ki ai, Sylvester, ko e ʻuluaki, ʻoua naʻa ʻi ai ha paati. Ko ia. ʻI he Fale Alea ʻo Tonga. He ʻoku tau palopalemani, ko e fakapaati. Pea tau takitaha lele pē ko ʻetau feinga ke maʻu e mafai, pea tau toki faʻiteliha takitaha tuʻu ʻene tafaʻaki. Kae ngalo ʻiate kitautolu e kakai. Pea ka hili ia, pea tau toki hokohoko atu ki he ngaahi meʻa te tau fesivisiviʻaki ʻiate kitautolu. Ko hono ʻuhinga ke fakasiʻisiʻi e corruption. Pea ko e kiʻi tali pē ʻoku ou ʻoatu, he ʻikai ke toe lava e corruption ia ke tau ala ki ai kapau he tuku e fakapaati. Ko e kiʻi tali pē ia, Sylvester, fakamolemole. Mālō ʻaupito, ʻe Siua. Ko e anga e fakakaukau ē. Ko e fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi ko eni, it's a very wide perspective question. Ko ia. He ko e taʻefaitotonu, pe ko e corruption, ʻoku ʻi ai pē hano tali fakatekinikale ʻo fekauʻaki pea mo e puleʻanga. Ka ko e taʻefaitotonu ʻi he ʻulungaanga fakaetangata, ʻoku ou tui ko e tefitoʻi meʻa mahuʻinga ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa fakatekinikale pē ia ʻo e anga e sisitemi, ʻoku ne lava ʻe ia ʻo fakafaingofuaʻi ke tuʻumālie e tangata mei heʻene fili ko ē ki he meʻa ko ē ʻoku lelei mo totonu. Pea ko e kau eni he ngaahi meʻa ʻoku ou faʻa malangaʻaki talu pē kamata e ʻIkale Vākai. ʻA ʻeku hanga ʻo question ʻa ʻetau faaki ko eni ki he temokalati. He ʻoku hanga he temokalati ʻo ʻomi e faʻahinga system ke tau ngāueʻaki, ka ko e faʻahinga process ko ē ʻoku lava ai ʻa e temokalati ke mānava pea mo moʻui lelei, ko hono ʻelemēniti uho ʻona ia ʻa e taʻefaitotonu pea mo e corruption. Ka ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻilonga ʻa hono heʻaki ko e taʻefaitotonu pea mo e corruption, he ko e faʻahinga process ko ē ʻo e system ko ē ʻoku nau ngāueʻaki, ʻoku hangē pē ko ia naʻa ku fakaleaʻaki he kamataʻanga ʻo ʻeku talateu. ʻOku nau ngāueʻaki ʻa honau mafai pule ko ē ʻi loto he system, ke nau faʻu ʻa e ngaahi lao ke ʻaofiʻaki ʻa e corruption, ko hono ʻuhinga ke tonu fakapolitikale. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tonu fakapolitikale ai, ʻoku mōlia leva ʻa hono fakatokangaʻi ʻa ʻene corruption fakamōlale. Ko e meʻa ko eni ʻe Sylvester, ko hono fakamatala fakaikiiki ʻona ia ʻe lahi ʻaupito ʻaupito ia. Ka ko e foʻi tapu he meʻa. Ka ko e meʻa ko ē naʻe lave mai kia Siua. Ko e fakapaati, ko e ʻelemēniti ʻe taha ʻo e tui fakapolitikale. Pea kuo tau ʻosi sio pē kitautolu ki he meʻa ʻoku hoko. Ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa ia ʻoku toe fakaikiiki ange, ʻi he anga e fekauʻaki ʻa kinautolu ʻoku maʻu mafai, pea mo ʻenau tuiaki ko ē ʻenau tui fakapolitikale ʻi he meʻa fakatemokalati, pea mo e ngaahi taumuʻa mahuʻinga ʻoku moʻui ʻaki he temokalati, ko honau mālohinga ia, ko e mafai, ko e mahu e fonua, pea mo e pule ʻa e kakai. Pea ko e ngaahi tefitoʻi lā mākona ia ʻo e folau fakatemokalati, ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha ia, pe sio ha taha ki he ʻea ko ē ʻoku tau he lā ko ia, pea foki mai ʻo ne tekeʻi e vaka fakatemokalati. Ka ko e anga pē ʻeku tali ko ē ki ai. Ko e konga pē ko ē taha. Ko e meʻa fakamōlale ko ē ʻo e meʻa ko e faitotonu pe ko e corruption. Ko e faʻahinga faituʻutuʻuni fakaekonisēnisi pē ia, fakatāutaha. Pea ʻe depend pē ia he ʻātakai mo e maama ʻoku tupu hake ai e tangata ko ia, ʻa ʻene fili ʻo fakatatau ki hono akonekina, pea mo e mahino ʻoku ne maʻu ʻo fekauʻaki mo e ʻulungaanga lelei, pea mo e civility, ha tokotaha ʻoku ui ke fai fatongia fakapuleʻanga, ko e faituʻutuʻuni pē ia ʻaʻana. ʻOku ou tui au ko e faʻahinga corruption ko eni ʻoku tukuakiʻi ʻoku hoko hotau puleʻanga, ʻoku ʻikai ko ha tūkunga fakaʻulungaanga tupuʻanga ʻo ha tangata, ka ko e keikeinanga ia ʻo ha faʻahinga system ʻoku nau pipiki ke ngāue ki ai pea nau kakau mo ia. Pea ko e meʻa ia kuo ʻahia ai kinautolu, pea fai ha ngaahi faituʻutuʻuni ʻoku ʻikai ke feʻunga, ka ko hono ʻatunga ia. ʻA ia ko e faʻahinga corruption ko ē ʻoku ou tui ko ē ki ai ʻoku hoko he puleʻanga, they are influenced. ʻOku afohia tamaki kinautolu, ko e ʻuhinga ko e system ko ē ʻoku ʻi ai. Ko e meʻa ʻoku ou tuʻuakiʻi ai ʻa ʻetau puleʻanga fakatuʻi mo faka-Kalaisi. He ko e faʻahinga system pē ia te ne hanga ʻo moe ʻa e faʻahinga kakai ko ē ʻe lava ke fili, ke fai ko ē ki heʻetau Fale Alea. Pea ko e mahalo ko e meʻa ko ē naʻa ku lave pē ki ai, he ʻeku kiʻi lave ʻanenai, ʻoku meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tau fili ha kakai fakapotopoto, ke nau hū ki loto. Ke kaungā kau mo kinautolu ko ē ʻi loto. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ia, ke pehē ʻoku fai hano fehiʻanekina kinautolu. Ko e tangata ko e meʻa vaivai, pea ʻoku ʻi ai pē vaivai ʻo e tokotaha kotoa pē. Ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau mahino kia kitautolu. Ko e tangata kotoa pē ko e faʻu ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai e mālohinga ʻo e tangata kotoa pē ke liliu, ke lelei ange. Ka ʻe makatuʻunga ia heʻetau lava ke tokonia kinautolu ʻoku nau fiemaʻu ha tokoni. Pea kapau ko e meʻa ʻoku ou tui ai ki he kau tangata ko eni, ka ʻi ai haʻanau lava ki Fale Alea, te nau lava ke hū ki ai mo e faʻahinga fakapotopoto ʻoku ou ʻosi ʻiloʻi pē ʻe au, mo e faʻahinga tuʻunga mālohi ʻoku ou ʻilo pē te nau lava. ke nau hū ki ai, ke nau lava tafiʻi mo tupeʻi ʻa e fale alēleaʻanga ʻo hotau puleʻanga, ʻa ia kuo lauitaʻu ʻene pulonga ʻe fua. Pea fakatangata foʻou hono ngaahi sea ʻofa moʻoni Tonga mo e kakai ʻo e fonua. Ke nau tulāfaleʻi ʻa e angi ʻa Haʻa Moheofo, pea ke fotuaki ʻa e ngaahi langi tau ʻo Tonga ʻi he mālohi mo e ngei ʻo e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ko e tali ia. Mālō ʻaupito, ʻE hū atu, Sylvester. Falesi, ʻio. ʻE, Sylvester, ʻoku ou pehē, manatuʻi kimuʻa ʻaupito, teʻeki ke haʻu e fakalakalaka e poto. Naʻe, ko e fale pē tuʻi naʻe nofo he Fale Alea. Pea naʻe mo fiemālie ʻa Tonga. ʻO kapau te tau toe fakafoki ke tau ō sio ange ki ai. Tau fakafoki pē ki ai. Toʻo mai e palēmia meia nautolu. Toʻo mai ʻa e kau minisitā mai pē mei he houʻeiki. Ko e meʻa ko ē ke he manga hake ko ē ʻa e Tonga. Ke maʻu, ko e ʻosi ʻiloʻi, ko e maʻu pē Tonga ha sēniti. He ʻikai taʻemolo ia he foʻi ʻulu e kakai. Ko e foʻi meʻa pē ia ʻe fai. Ko ʻene nofo pē, tuku pē ʻa e Tonga ke nofo pē, nofo pē he fakafofonga. Ko e haʻu pē ko ē ʻa e tama ko ē, ke ʻalu ko ē he tuʻunga meʻa, ke māʻolunga ange. Ko e lahi ange ʻene māʻolunga, ko e lahi ange ia ʻene maumau ko ē te ne fai. Pea ʻe sio ki ai e Tonga kotoa, pea ʻe feinga e Tonga kotoa, ke foʻi mafai tatau. Pea kapau te tau toe foki pē, foki pē kimuʻa, ki he fale tuʻi, toʻo mai pē mei ai e tama Pilinisi Kalauni ke haʻu ʻo palēmia, haʻu ʻo meʻa pea ako ai, pea nofo ai, ʻe ʻikai, pea neongo ʻe ʻi ai e kiʻi fanga kiʻi meʻa, ka ʻe iiki, pea ʻe momo hono, ko e meʻa ko ē ki he tau, te tau, hangē ko e lau ko ē meʻa, takitaha faʻo ʻene meʻa pea lele. Mahino, ko e meʻa pē ʻe sio ko ē ki ai, tau feingaʻi ke fakafokifoki ki he fale tuʻi e meʻa kotoa. Ko ia pē, ʻofa. Mālō ʻaupito, ʻe Pea fakamolemole atu ʻi he ngaahi lea kuo tō ki tuʻa mo meʻa mo fakamolemole atu. Mātanga pea mo e kau tama ʻi loto, ʻofa atu ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe Fale ʻAisi. ʻE, kau kiʻi afe muʻa ki he patiseti, ke tau patiseti, ke tau kiʻi afe ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻīsiu mālie ai naʻe raise mai ʻe Siua. Ke fai haʻatau kiʻi vakai ki ai mo tau talanoa ai mo e kāinga he toenga taimi ko eni ʻoku maʻu. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku hoko, naʻe kamata, naʻe mention ʻe Siua ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko he Fale Alea, naʻe hoko he ʻaho ni mo ʻaneafi. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku hoko he patiseti feʻamokaki. ʻA ia ko e fuʻu lahi ʻa e fakamole ʻa e puleʻanga. Pe ko e siʻisiʻi hono tukuhauʻi ko ē kakai. Ongo foʻi ua ka loua ko eni, fili e puleʻanga lolotonga ko eni, ke ʻoua ʻe fai loua e ongo foʻi ua ko eni, ke ʻoua ʻe taʻofi. ʻIkai ke nau loto, ʻoku kei loto nautolu ke fai ʻenau langa fakalakalaka mo e tanu hala mo e hā fua, ʻalu ʻenau sipeni nautolu ki ʻolunga. Pea ko e tukuhau naʻe meʻa e minisitā paʻanga he ʻaho ni, ʻo ne fakamahino pea pehē foki e palēmia, ko e ʻuluaki kuo toe hiki hake. Naʻe taʻetukuhau e ʻuluaki paʻanga ʻe 10,000 ʻoku te maʻu ʻi Tonga, toe hiki hake ia 10,000 2000. ʻA ia kapau te te maʻu e paʻanga ko ia he ʻikai pē tukuhauʻi kita ia. Tuku kehe e kakai ia he ngoue mo e meʻa ʻoku ʻikai ke tukuhau ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e lahi, e kakai tokolahi ia ʻi Tonga, ʻoku ʻikai ke tukuhau nautolu ia. ʻA ia ka ko e ongo maʻuʻanga founga pē eni ʻe lava tuku hifo ai ha patiseti ʻoku feʻamokaki. Ka ʻoku fili e puleʻanga ko eni ke ʻoua ʻe fakahoko. Ko e hā ʻa e tuʻunga ʻoku mou sio ki ai, ko e taʻu ʻaki eni, ko e patiseti ʻaki eni hono ua mo ʻene feʻamokaki pē. Ko e hā leva, ko e hā e anga hoʻomou sio totonu ʻa moutolu mei muli ni ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga heʻenau patiseti feʻamokaki? Sai pē Sylvester ke u kiʻi lave atu ki ai. Mālō Siua. ʻOku ou tui ko e polokalama ko eni naʻa tau fai mai kimuʻa Sylvester. Ko ia. Naʻa ku lave ai ʻo fekauʻaki mo e konga lalahi ʻe fā, ne vahevahe ki ai ʻe he kau tangata ʻekonōmika mataotao ʻo e maama ko eni, ki he fakatupu koloa. Ko e fatongia ia e puleʻanga. Ko e fatongia ia ʻo ʻoku fakafofonga. Ke u fakamaʻalaʻala ki he kakai, ʻoku makatuʻunga ʻa e laka ki muʻa ʻa e ʻekonōmika e fonua, ʻo lave ai e kakai e fonua, ʻa koe pea mo au. Makatuʻunga mei he tax ʻoku totongi, pe ko e tukuhau ʻoku totongi ʻe he ngaahi pisinisi, pea mo kitautolu, mo kitautolu, ʻa e kakai e fonua. Ko e taimi ʻe fakamatalaʻi lelei ai pea tokoniʻi e kakai e fonua ke mahino ngofua kiate kinautolu e foʻi konga ko eni, Sylvester. Naam. ʻE kau ia ki he langa e foʻi polokalama ko eni. Ko hono ua ki ai. ʻOua ʻe fuʻu pehē tuku ʻaupito. Ka tau pehē pē, sai. Kapau ko e 10,000, totongi pē kiʻi pēseti ʻe fiha ke tau kamata ai pea tau sio ki ai. ʻOku ou tui ʻe tokoni ia kiate kitautolu. Te u ʻoatu e kiʻi foʻi fakatātā ko eni, felāveʻi mo e feʻamokaki, ko hono ʻuhinga he ʻoku kiʻi tuʻu fehoa, tuʻu hangē ia ʻoku opposite ia mo e anga ʻetau sio mo ʻetau vakai. Kiʻi tali nounou atu pē eni pea u ngata ai, Sylvester. Sai. Ko e foʻi langa fakalakalaka ʻa e tanu hala, pea naʻe kau ia ʻi he foʻi ngāue naʻe ʻosi tukupā ʻa e puleʻanga ko eni ke fakahoko. Tatau pē ia mo ʻenau tukupā ko eni, mahalo ʻe toe hoko atu pē ʻi he 2021, 2022, sai. Ko e fehuʻi leva. Ko e ngaahi hala kotoa ko ē ʻo Tonga ko ē naʻe ʻosi ʻiloʻi pea nau meaʻi ko ē ke tanu. Kapau kuo ʻosi e vahe tolu ʻe ua e patiseti. Ka ko e vahe fā pē ia ʻe taha e hala ko ē kuo ʻosi lava ʻo tanu. ʻOku mou pehē ʻoku fakapotopoto, ʻikai, ʻoku fakavalevale. Pea te tau pehē ai, te tau taʻetō nounou he faʻahinga sīpinga ko ia. ʻIkai. Te tau tō nounou pē. Ka ko ʻeku ʻuhinga ʻaku Sylvester, ka fakamahinoʻi ki he kakai e totongi tukuhau. ʻOku ou tui, ʻe lava pē Tonga ia ke ne sacrifice ko e tokoni ki he fakalūkufua. ʻOku tau kei Tonga pē kitautolu. Ko e hā e meʻa ʻoku lava ai ʻe he kakai ʻa muli ʻo lī atu pē silini ki honau ngaahi fāmili mo lī e silini ki he tokoni atu ki he hā mo e hā ʻo aʻu ʻo 300 tupu miliona he taʻu. Ka ʻikai ke ta lava ʻe taua ke ta sacrifice ha kiʻi peseti ʻi he silini ʻoku ta maʻu ke tokoni ki he fonua. Ko e kiʻi tali pē ʻaku ki ai. Mālō ʻaupito Siua. Kiʻi lave atu, Sylvester. ʻIo. Falesi, ʻio. Ko e sio ko ē ki he meʻa, ki he toʻo tax ko ē ʻa Tonga. Ē? Mou sio ki he fuʻu meʻa ko eni ko ē ʻoku tau pē lau ʻaki ai, ʻohovale pē ʻoku pulia e ngaahi fuʻu tax lalahi ia. Sai, tau tuku ia ke tafaʻaki ʻo fiemaʻu he tuʻi ʻa e ʻū lēkooti ko ia. Sai, ko e toʻo ko ē ʻetau tax. ʻOku tonu ke toʻo e kiʻi meʻa kotoa pē ʻi he falekoloa ʻo tax. Kiʻi meʻa, toʻo siʻisiʻi. Hangē ko e kapaʻa, ko e hā e peseti ko ē ʻe toʻo ai, toʻo. Toʻo ai. Taimi ko ē te ʻalu atu e kau tānaki tax kuo ʻosi nofo mai Siaina mo ʻene receipt, nofo mai pea mo ʻene silini tax, mo ʻene ʻū meʻa ko ia. Toʻo he kiʻi kapaʻa, ka ko e hā e kiʻi meʻa. Toʻo maʻamaʻa, ʻoua tali ke toki ʻova he hā mo e, no, no. He ʻikai ke laka e ʻekonomi ia ai. Laka e ʻekonomi, tau tānaki e kiʻi peni ʻuliʻuli kotoa pē ʻoku tūtā. He ʻuke ha tūtā, ʻaonga ki he hā. ʻE ʻaonga ia ki he ʻekonomi ko ē ʻa e fonua. Ke mahino pea ngaohi ke mahino ʻoku haʻu e kiʻi meʻa kotoa pē. Pea ko ia kotoa pē ʻoku ne fakatau ha meʻa ʻi Tonga, kuo pau ke tax. Toʻo hono kiʻi peseti siʻisiʻi. kae toʻo ʻa e meʻa ʻa e puleʻanga, he ko e meʻa ia ʻe moʻui ai ʻa e puleʻanga. Ko e ʻuhinga, ko e maʻu ko ia mei he tax. Ko e economy ia. Ko e meʻa ia ko ē te ne hanga hiki ʻetau sēniti. He ʻikai ke hiki ia mei he fanga kiʻi meʻa. He ʻikai ke ʻi ai haʻatau maka koloa. Ke ʻaho vale pē ko e fuʻu meʻa ʻe lau miliona ʻoku hū atu. Fuʻu meʻa ʻe lau miliona ʻoku haʻu. ʻOku ʻi ai ʻetau kopa, ʻoku ʻi ai ʻetau lolo. No, it's nothing. It's nothing. Ko e hā ko ē kiʻi meʻa ʻoku tonu ke tau sio lelei ki he tax. Peni pē, peni. Ko e tau tuku mai kapa ʻi kapa, toʻo ai he Siaina ne pē ʻa e kiʻi sēniti ʻe 2, sēniti ʻe 10. Ko e toʻo ia, toʻo e tax. ʻI he kiʻi meʻa, meʻa kotoa pē. ʻA e tax. Toʻo he meʻa kotoa. Hangē pē ko ʻAmelika ni. Te ʻalu atu ki he tax. Toe haʻu mo he hū atu he tax. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Is money. Ko e meʻa ko ē ʻoku paʻanga ia ʻAmelika. Koeʻuhi ko e money. Tax, tax, tax. Hū atu ki he tax, hū ki he tax. Ko e meʻa ia ʻe fai, ko ʻetau feinga ke tax ʻa e meʻa kotoa, he ʻoku tau feinga ke fakatemokalati, ke vahevahe taau. Pea ʻe lava leva paʻanga ko ia ʻo ala mai ʻa e puleʻanga mo e fuʻu paʻanga ko ia, ke fai ʻaki e langa fakalakalaka. Ko e meʻa ko ena ki he patiseti. Kapau ʻoku 38 miliona ʻa e tefesiti. Kapau 38, pe 28 ʻa e tefesiti. ʻOku tonu ke, ko e meʻa lahi ia ʻa e 38 ʻi Sylvester. Ko e meʻa lahi ia ki he ngāue ko ē ʻa e fuʻu puleʻanga mo e lau miliona. Ko e tefesiti ko ia, ko e kiʻi meʻa leka ia. Naʻa mou sio ki he mole ko ē ʻa e meʻa. Mou sio ki he mole Lulutai. Naʻe 20 miliona pe 10 miliona. Foʻi tokotaha pē, mole pē ki he foʻi tokotaha pē. Mahino, ko e toe ʻalu ko ena ʻa Lulutai ʻo toe lele ko ē. Mahalo ka haʻu e lipooti he taʻu kahaʻu ʻe 20 miliona ʻa e mole ia. Te mou sio ki ai. Believe me or not. Believe me or not. Ko e ʻū meʻa, ko e kiʻi 38, ko e meʻa siʻisiʻi ena ia. Ki he fuʻu ngāue lahi kuo lava he taʻu ni. Appreciate ʻa e fuʻu ngāue. Thank you, God, for your help to Tonga people. ʻO tanu e hala, pea neongo pē ʻoku fēfē. Ko au ia mo ʻeku sio. Kapau ʻe ngata pē he hala ia, I'm happy. Kuo ʻosi ʻa Tonga hono tanu mo hono hā. Ē? Ko au mai e kau naʻa mau laku paʻanga ki he mau kiʻi hala, mau feituʻu. Naʻa mau mai ke tanu mai hoku tomuʻa ʻo tanu. Tala nautolu ʻo ʻi hala. ʻOua tanu, ʻo kumi ha ʻapi he ʻo tanu. Tuai pē au ia, sai pē au ia. Naʻa ku ʻalu lele ngaahi talamulolo ki Hofoa. Ki he meʻa. Ko e ʻuhinga, ka ʻoku ʻikai ke u loto ke toe he ʻo maʻu fakamoʻoni. Tuku atu ke tanu e kakai. Mou sio ki he ngāue pehē. ʻOsi e paʻanga kuo hopo mai ʻo kole ki māmani. Pea kuo ala mai māmani. Ko e feinga ko ē. Pea kapau ʻe ʻi ai ha tōnounou. I don't care. I don't care. Mo kātaki pē he ʻoku hangē ʻoku ou meʻa ka ʻoku kuo lava atu e fuʻu ngāue lahi. Ko e 38 miliona ki he te ʻalu ko ē he ngaahi ngāue pehē, it's a piece of cake. Ko e kiʻi meʻa leka. Kapau kuo toki pehē mai kuo 100 miliona. Then you say, "Hey, come on, what happened?" Ka ko e kiʻi 38 miliona, ʻoku fakamole pē ia he tama. Fēfē tax e kau tama ko ē. Kapau ʻe tānaki mai ʻū tax ko ia. There's a lot of million dollars. Ko ia pē, leveleva malanga. Mālō ʻaupito, ʻe Fale ʻAisi. Ko e tio ʻoku mahino ʻaupito e fakakaukau. Ka ko e, ʻi heʻene tuʻu foki ko eni ʻoku moʻoni ʻaupito. ʻOku ʻikai ko Tonga ia ko ʻenau kiʻi feʻamokaki ʻanautolu. ʻOku ʻikai ke fuʻu aʻu ia ki he ngaahi puleʻanga lalahi. Ka ʻoku fuʻu lahi pē ʻa e paʻanga ia ko ia fakahoa ke tau tokolahi. Ka ko e konga eni ʻoku fiemaʻu ke fakaʻosi ki ai ʻetau kiʻi afe pē ki ai, talanoa fakaʻosi ki ai. Ko e, naʻe ʻosi foki ʻa e lipu, naʻa nau kamata he patiseti, he estimate ko e ʻōfisi palasi, Fale Alea, ʻa Teta Seniale mo e ʻOmipatimeni. Naʻe lava ia he ʻaho ni ʻo fakapaasi ʻenau ngaahi vouti. Ko e konga ko ē naʻe, kimuʻa ko ē ke nau talanoa ko ē ke nau hū ki he ngaahi vouti. Naʻe ʻosi tufa pē foki e patiseti ia ko eni he māhina atu ia kimuʻa. Teʻeki ke fai e tō folofola. Pea tufa mai ko ē, pea fai ko ē tō folofola, pea tufa mai ko ē ʻa e patiseti ke talanoaʻi, ʻoku ʻākiu leva, fakafekiki leva e kau fakafofonga ʻo nau tala ʻi Fale Alea. ʻIkai ke ʻi ai ha, kapau te tau talanoa pē foʻi patiseti, hangē ko ē ke tau tokaʻi e tō folofola, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te mou toe liliu, fuʻu meʻa ni naʻa mou ʻuluaki ʻomai ki muʻa. Ka ko e foʻi konga eni ʻoku mālie ke, ʻoku fiemaʻu ke ʻatu ke ʻi ai haʻamou vakai ki ai. Naʻa nau fiemaʻu leva ke kiʻi fakaleleiʻi holo, ke fakahoa, ke fakatonu ki he tō folofola. Pea ko e meʻa naʻa nau hiki ko ē he ʻaho ni naʻe talanoa ki ai ʻa Siua. Hiki ʻe nautolu e paʻanga fakavāhenga mei he 250,000 ʻo 300,000. Hiki leva ʻe nautolu mo e paʻanga fakavāhenga e kau nōpele mei he 50,000 ʻo 100,000. ʻOku mou pehē ʻoku fakatonu ia ki he folofola, ko fē meʻa ʻoku tauʻi ʻaki ʻi he ako mo e moʻui lelei mo e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ki ai e tō folofola, ʻoku lava he foʻi hiki ko eni ʻo tauʻi ʻaki ʻo fakatatau ki he tō folofola. Ko e mahalo ko e foʻi fehuʻi fakaʻosi pē te u ʻoatu pea ʻe lava ai pē ʻetau taimi ka mou talanoa mai ange foʻi fakakaukau ko ia. Mālō ʻaupito. Sai pē Sylvester kau lave atu. ʻIo, mālō Siua. Ko e foʻi hiki ko ē mei he 250,000, ʻo toe tānaki mai mo e foʻi 50,000. ʻO 300,000 ʻa e paʻanga ko ē ʻa e fakafofonga ki he vāhenga. ʻA ia ʻoku ʻikai foki ke ʻave paʻanga ia ko eni ki he vāhenga Sylvester. Ko ia. Ko e lao faka-Fale Alea ia ʻoku ʻange ia ki he fakafofonga, pea toki hanga leva he fakafofonga ʻo fai e ʻave silini ki hono ngaahi vāhenga. Ko ia. Kiate au, kapau ko e fakafofonga au, ko e taimi ko ē naʻe tufa mai ai e lipooti ko ē, ko e meʻa tatau pē mo e lipooti ko ē he 2020/2021. Ke aleaʻi ʻaki ʻa e patiseti ko eni ʻo e 2021/2022. Ko ia. Sai. Fai e foʻi hiki ia ko ē, ko e pehē ko e tokoni ko ē. Naʻe totonu ke ʻosi ʻi ai ʻeku fakamatala fakapaʻanga ʻaku ki he founga naʻa ku vahevahe ai ʻa e 250,000 ki hoku vāhenga, ʻo tuku mai ke fakahoa. Pea mo e foʻi fakamatala ko eni hono feingaʻi ke aleaʻi, hono feinga ko ē ke tau fakahoa ki he tō folofola ʻa e Tama Tuʻi. Ka kiate au, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. Tōnounou e puleʻanga hono ʻomai ngaahi lipooti. Tōnounou mo e kau fakafofonga, ʻoku teʻeki ke tau ʻilo ʻe tautolu pe ko e hā e ngaahi meʻa naʻe lava fai ʻaki e 250,000 ki he ngaahi vāhenga. Pea kuo ʻomai eni mo e foʻi 50,000 ia ʻo tānaki mai ʻo 300,000. Ko e ʻuhinga ʻeku lave ʻanenai, ko e foʻi 300,000 ia ʻe 17. Ko ia. Lolotonga ia ʻoku tau lolotonga feingaʻi eni he taimi ni. Neongo ʻoku lele ʻetau patiseti he tefisiti, pea ko e paʻanga ko eni ʻe Sylvester, kiate au, ʻoku ou ui ʻe au ia ko e paʻanga mole ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni. Ko hono ʻuhinga, ʻe kehe ia mei he taimi ko ē te u hoko ai ko e fakafofonga Sylvester. Mālie. He ʻoku ʻi ai e ngāue, ko e fakamole ʻataʻatā pē, ʻoku ʻikai ke toe maʻu mai ha silini. Ko hoku fatongia ke tokoniʻi e tangata Haʻapai vahe 13, ke nau siofi e ngaahi meʻa ʻoku lava pē ʻo fakatupu ai silini ko eni ʻiate kinautolu pē, ke lava ke ʻi ai hanau ʻinasi ai ke tokoni ki he anga ʻenau moʻui fakaʻekonōmika. Ka ko e kiʻi tali nounou pē ia ʻoku ou ʻoatu Sylvester, fakamolemole. Mālō ʻaupito ē, Siua. ʻI lave atu. ʻIo, ē, Talo? ʻO, ʻAise? Okay, ko e kiʻi lave atu, naʻa ku laveʻi foki e meʻa ko ena. Naʻa ku kiʻi lave, ta lave ki ai Sylvester kimuʻa. Ka naʻa ku lave ki he meʻa ko eni naʻa ku pehē ange, tonu ke hiki ʻa Niua ia. Tonu ke hiki ʻa Niua ia 300,000 pe 500,000. Ko e ʻuhinga he ʻoku mamaʻo ʻa Niua. He ʻikai ke 2,000 pē ia ʻo hangē ko e ʻū fonua ko ē. No. Pau ke naʻe ʻeta polokalama ki ai. Tau pehē sai ke hiki ʻa e meʻa, ko ʻene kuo hiki kātoa. Manatuʻi ko ʻenau ʻalu ko eni kuo nau ʻosi fika nautolu. Pea ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo toe fie laveʻi ʻa e fakakaukau. He kuo nau ʻosi fika nautolu ia, manatuʻi ko e kau tama ko ena kuo nau ʻosi ʻi ai ena. Pea ko tuku, ko fakamaau ke tuku ke lele. Lele ʻi tau sio ki ai. Ko e foʻi meʻa pē ʻoku ou meʻa, ʻoua naʻa nau hanga ʻai ʻa Niua, ka Niua ʻoku, kapau ʻoku hiki e 3 kilu. Tonu ke 3 kilu 50,000 ʻa Niua. Pe 4 kilu. Ē? Ko ʻene sai taha ia. Pea foʻi meʻa taha naʻa ku loto ki ai. Foʻi meʻa taha naʻa ku loto ki ai, ke hiki ʻa e vahe ko ē ʻa e kau vaivai. Hiki ʻo 200 pe 300 he māhina. Foʻi meʻa ʻe ua, 300 pe 200 he māhina e kau vaivai, pea hiki mo Niua. Ko e ʻuhinga ko ʻene mamaʻo ʻo 30,000. Pea ko ena ko 30,000. ʻOku pea 30,000 kātoa mo e ʻū fonua. ʻA ia ʻoku mahino mai kiate au ko e paʻanga ia. ʻOku tonu ke 30,000 5 kilu ʻa Niua ia. He ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo pālanisi ʻa Niua ʻene mamaʻo pehē ofi mai ia ki ʻAmelika ni. ʻOku fiemaʻu e vaka, ʻoku fiemaʻu, ʻoku tonu ke tau hanga tautolu ʻo ʻofaʻi e kiʻi motu ko ia ke fakafaingamālie. ʻA e meʻa, ko ia pē kiʻi lave ki ai. Mālō ʻaupito, ʻe kau tangata ko, kātaki pē ko e ngali lōloa. Tama, ʻIo. Hū mai. ʻO, ʻio, ʻe Sylvester. ʻIo. Ko e meʻa pango, ʻoku ʻikai foki ke u maʻu lelei e natula ʻo e felāfoaki naʻe fai mo e femeʻaʻaki naʻe fai. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au, naʻe toe ʻi ai mo e toe ngaahi fakalelei ia ʻo ʻave, ko e ngaahi fakalelei ko ia, ko e kuonga ko ē ʻoku tali. Kapau ʻoku ʻikai fekauʻaki hangatonu ia pea mo e ngaahi meʻa ko ē, ke ʻi ai hano impact ʻi he ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ki ai e tō folofola. Kapau ko e ʻuhinga e fokotuʻu fakakaukau ʻa e kau fakafofonga, ke fai ha tali, pe ʻasi ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ngāue ʻoku fai fekauʻaki pea mo e tali ki he folofola, ʻi he fekauʻaki mo e fakapatiseti, ʻoku ʻasi ia hena, kapau ko e foʻi meʻa ena, ko e fakalahi pē vāhenga ko ē kakai, ki he ngaahi vāhenga, pea mo e tafaʻaki ko ē kau nōpele. ʻOku faingataʻa kiate au ke u hanga ʻo fakaʻata pe ʻoku founga fēfē haʻane fekauʻaki pea mo e ʻekonōmika, haʻane fekauʻaki pea mo e ako, ʻoku directly, pea ʻikai ke ngata ai pea mo e faitoʻo konatapu. ʻOku ʻikai ke fanongo ha meʻa ke, ko e kuonga ko ē ʻoku ongoʻi, ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā ʻa e fekauʻaki hangatonu ʻa e ngaahi feituʻu ko ē naʻa ne fakalahi ki ai ʻenau sēniti. Pea mo e ngaahi feituʻu ko ē naʻe ʻasi e tō folofola, ʻoku ʻikai ke ʻasi ia ʻe hano ʻoange ha vahe ki ai, ha vāhenga pe ko ha sēniti ke fai ke ngāue ki ai. Ka ko ʻeku pehē ia, kapau kuo ʻikai ke poupouʻi ʻe he vahe silini foʻou ko ena, pe ko e patiseti foʻou ko ena, ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai e tō folofola. Ka ko e meʻa ʻoku fai ki ai ʻa e fehālaaki, ʻoku hangē ʻoku tēkoloʻi e meʻa ia, ko e fiemaʻu ia ʻe he tafaʻaki ko ē, ka tēkoloʻi ʻe he tafaʻaki ko ē. Ka ʻoku ʻikai ke u lava ʻo maʻu lelei, ka ko e anga ʻeku fakakaukau. Kapau naʻe ʻuhinga ʻa e liliu he patiseti ko hono ʻuhinga ko e tō folofola, ʻoku ʻikai ke u ongoʻi ʻoku ʻi ai haʻane fenāpasi. Ko e foʻi meʻa ʻoku ʻikai ke mahino kia au, ko e hā e meʻa naʻe tēkoloʻi ʻe he foʻi fulihi ko ena, pe ko e liliu patiseti ko ena ʻe fai. Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻe Tēvita. Ko e hangē foki ko ena ʻoku talanoa pē he kamata ʻi he konga ko ia. Ko e kiʻi foʻi potungāue pē eni ia, ko e kiʻi foʻi potungāue pē eni ia ʻe fā kuo nau ʻosi kamata ko ia he ʻaho ni. Ka te nau aʻu pē ki he ako mo e moʻui ko e tui ai pē, ʻe liliu ai, ʻe lava tokoni. Ka ko e anga pē foki ʻetau sio atu ki heʻenau kamata ko ē ʻi he Fale Alea, ko e ʻuhinga hono toe fakalahi, naʻe ʻosi maʻu pē puleʻanga mo ʻenau patiseti. Kae vili e kau tama ke, e kau fakafofonga kakai ke fulihi ke fenāpasi mo e tō folofola, pea kamata nautolu ia ʻo fakalahi nautolu ia e paʻanga ke tokoni ki he kakai pea mo e meʻa. Ka ko e, kae kehe, ka ko e ʻuhinga pē ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole atu ke tau fakamāʻopoʻopo muʻa ʻi he miniti ko eni, pea kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe ʻikai ke aʻu atu ke ngalo, ke aʻu atu kiate koe, pea ke haʻu ai pē ko ia, ʻa e ʻū konga ko ia hoʻo fakamāʻopoʻopo, ko e ʻuhinga ke tau lava fakamāʻopoʻopo ʻaki, ka te u ʻoange muʻa ka Talo ko e ʻuhinga ke kamata mai ʻetau fakamāʻopoʻopo, mei he tafaʻaki ʻa Talo, pea toki foki mai leva kia Faleʻaisi, pea haʻu kia Siua, pea toki ʻalu atu leva kia kimoua Tēvita pea mo Maumalanga. ʻO, ʻoku kiʻi tuʻa Talo he taimi ni, Faleʻaisi, ʻoku kātaki muʻa kapau ʻoku. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fuʻu meʻa Sylvester, fakamālō atu pē he lava e polokalama kuo ʻosi. ʻIo, ko eni kuo ongo mai e Talo. ʻIo, ʻe Talo hū mai leva ko ʻo fakamāʻopoʻopo mai ai pē, pea kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe ke miss out ʻi he meʻa pea ke talanoa mai ai pē, ka toki, ko ʻetau fakamāʻopoʻopo eni. ʻI heʻetau talanoa ai ki he tukuhau, ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito pē, ʻoku lave ʻa e meʻa kotokotoa ki he kālava moʻui ko ē ʻa ē ʻoku fetaʻaki ai ʻa e moʻui ʻa e fonua. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ou tokanga au ki ai, ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he tukuhau, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi lahi ʻoku tau ʻilo ʻoku fakafalala. Ko e taha e ngaahi ʻū meʻa ʻoku fakafalala mei ai e paʻanga ʻa e puleʻanga hangē ko e tute. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tuku atu ki loto ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni. Ko e fakakaukau ko ia ʻoku makatuʻunga ia ko ha economy compensation plan. Pe ko e palani fakamalavalava ʻo fakaʻekonōmika. Pea ʻoku makatuʻunga ʻa e palani ko eni ia, ke ne hanga feau ʻa e ngaahi tōnounou fakapaʻanga ʻa ē ʻoku tānaki ʻa e tukuhau pea mei he kakai. Ka ʻoku ʻuhinga tautefito eni ʻe Sylvester kae ʻumaʻā houʻeiki mo e kāinga Tonga, ke fakamaʻamaʻa ʻa e tukuhauʻi ʻo e kakai, pea mo e ngaahi pisinisi, pea mo e tute, ko e ngaahi ʻū meʻa kātoa ko eni ʻoku hilifaki kotoa pē ia, pea mei he uma ko ē ʻo e kakai. Ka ʻoku ʻomai ʻa e palani ko eni, compensation ko eni ia, ʻo fakatautautefito ia ki he investment ʻa e puleʻanga, ʻikai ke ngata pē domestically fakalotofonua, ka ʻi he tuʻapuleʻanga foki pe fakamāmani lahi. Ko hono fakaʻaongaʻi ʻa e foʻi sinoʻi kepitolo ʻa e puleʻanga ke fakahoko ʻaki ʻa e ngaahi investment ko eni. ʻOku lava leva ke hanga he paʻanga ko ē tupu ʻo e ngaahi pisinisi ko eni ʻo compensate ʻa e ngaahi fiemaʻu ko ē ʻa e fonua ke fakalele ʻaki ʻa e fonua ʻi he taʻu fakapatiseti. Pea ne pehē leva, ʻoku mātuʻaki toʻo ʻaupito, ʻaupito ʻa e fakafalala mei hono fakamamafaʻi ko ia mo e hili ʻa e mamafa ʻo e tukuhau ʻi he uma e kakai. Ka ko e kiʻi meʻa ʻoku ou fie ʻomi ki loto ki he talanoaʻaki, fakapōtalanoa ʻoku tau fakahoko ʻi he efiafi ni, ʻe Sylvester, ʻoku mahino pē kiate au ʻa e meʻa ko eni ʻoku fai ki ai e femeʻaʻaki ʻa e tau fakapōtalanoa ʻi he efiafi ni, ka ʻoku ou fie ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni, ko e taha eni ʻa e ngaahi ʻū makatuʻunga te ne lava toʻo ʻa e mafatukituki ko eni mo e mafasia ko eni pea mei he uma ʻo e kakai ʻo e fonua. Kae lava ke maʻu ʻa e moʻui ʻa e fonua, investment, ʻikai ke ngata pē fonua, ka fakamāmani lahi. Pea lava leva ke moʻui, pea oma ʻa e lele ʻa e fonua, pea fiefia e kakai e fonua ko e ʻuhinga. He ko e meʻa ko ē ʻa ē ʻoku maʻamaʻa kiate kinautolu, te nau lava tupulaki mei ai ʻi hono fakatupu ʻa ʻenau ngaahi pisinisi, pea pehē foki ki he ngaahi ʻū koloa ʻa ē ʻoku nau maʻu atu pea mei muli. Ko ia pē Sylvester. Mālō ʻaupito Talo, Siua. Siua, mate mai ho. Mālō ʻaupito Sylvester, ʻoku ou loto pē ke u kau atu he fakamāpopo ko eni, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau pōtalanoa he efiafi ni, fakamālō atu he faingamālie ʻoku ke hanga ʻo ʻomai kiate kimautolu. Ko e taimi naʻe nofo ai ʻa e silini fakavahe ʻe Sylvester he tola ʻe 250000. Ko e ʻosi vahevahe ʻe au ia ki he faʻahinga vahevahe fakamāmani lahi, ko e ratio ʻo anga pehē ni. Ko e kātoa kātoa e ngaahi kolo ia ko eni naʻe ʻosi ʻo Haʻapai 13, kuo ʻosi maʻuloto pē ʻe au fakataha mo hono paʻanga ʻi he foʻi tola ko ē 250000 ʻoku foaki. Ko hono ʻuhinga ia e meʻa naʻa ku fakatalanoa ai pē au ia ʻo nofo, pea mahuʻinga kiate au ʻa hono mahuʻinga ko ē ke fokotuʻutuʻu lelei e puleʻanga fakakolo ke maau mo hono kōmiti. Ko hono ʻuhinga ko e taimi ʻoku fai ai e vahevahe ko eni, ʻoku nau lava ke ngāueʻaki. Sai. Ko e meʻa ʻoku ou manavasiʻi ki ai Sylvester, pea ko e meʻa ia ʻoku ou loto lahi ai ke u hoko ko e tangata fakafofonga ki Haʻapai 13. He ʻoku ʻikai ke u loto au ke anga maheni ʻaki ʻi hoku vahe, ke mau nofo pē ʻo fakafalala ko e silini ʻe foaki mai. ʻOku ʻikai ke pehē e anga ʻeku taumuʻa. ʻOku ou taumuʻa au ko e silini ʻe foaki mai, ko e hā ʻemau ngāue ʻe fai ʻaki e silini ko ia, ʻo aʻu ki he foʻi taimi ʻe mau lava pē mautolu ʻo pehē atu, tokoni atu e paʻanga ʻo e taʻu ni ki he paʻanga tefesiti naʻa tokoni ki ai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e taumuʻa ngāue ko eni Sylvester kiate au. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ou taumuʻa au ke tuʻu pē ʻa Haʻapai ʻo falala pē kiate kinautolu ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau fai. Pea ʻoku ou tui lahi pē au ʻe lava pē ia ʻo fakahoko. ʻOku ʻikai foki ke u pehē ʻe au ia ʻoku ou ʻi ai haku loto ki he kau tama ko eni ʻoku nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu mai e patiseti. ʻOsi mahino pē kiate kitautolu ia ʻoku ʻi ai e patiseti nounou, ʻe ʻi ai e patiseti ʻoku tau tefesiti ai, pea te tau feingaʻi leva ke fakapālanisi e patiseti. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke u ngāue au ia ʻi Haʻapai 13, ko hono ʻuhinga pē ko e foʻi toʻu tangata pē eni ʻoku ou ngāue ki ai Sylvester, ʻikai. ʻOku ou ngāue au ia he toʻu tangata ia ʻe fā pe nima ʻosi e toʻu tangata ko eni. Ko hono ʻuhinga, ke ʻoua te nau ō mai nautolu ʻo mafasia he foʻi ngāue vale ʻaʻaku he taimi naʻa ku hoko ai ko e fakafofonga. ʻE fakakavengaʻi e toʻu tupu ko ia ʻi he taimi te nau hoko mai ai ki he puleʻanga. Pea ko ia ai ʻoku ou loto pē ke u ʻoatu ki he kakai e fonua, fakamolemole atu. Ko e tokanga pē ia e motuʻa ko eni ʻo felāveʻi pea mo e patiseti. ʻOku ou ngāue au he patiseti lahi ʻaupito Sylvester. ʻOku ʻomai kiate au ke u ngāue ʻaki. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e ʻomai patiseti ia ko ia, ke u hanga au ia foaki e silini ko ia, pea hanga pē au ia fakangāue e kau ngāue ʻe meimei toko 100 ki he 400. Ke nau ʻovataimi tavale pē kinautolu ke fakaʻaongaʻi pē silini ia ko e ʻuhinga ke ofiofi hake. ʻIkai. Ko hoku fatongia ke maluʻi e silini ʻo fakapotopoto taha. Pea kapau ʻe aʻu atu ia, kapau ko e 150 miliona ʻoku ʻomai kiate au. Ka aʻu atu ke ʻosi e taʻu ia ʻoku 100 pē ʻoku fakaʻaongaʻi ka ʻoku kei toe pē 50 ia. It's a plus for me. Pea ʻoku totonu ke pehē anga ʻetau ngāue ko ē ʻi he anga ʻetau ngāue mo e patiseti. Pea ʻoku ou tui au ia ki he meʻa ko ia. Kapau, ʻe Sylvester, Kapau te ta ō atu ki Tonga ʻi he ʻapongipongi, ta pehē ni ta ō atu ki Tonga ʻapongipongi ʻo lele holo ai. Ko e ngaahi empire lahi, mo e ngaahi koloa lahi, mo e ngaahi falekoloa lahi, meimei Siaina ʻataʻatā pē. Ko e deficit ko eni, ʻoku lava pē ʻo tānaki mei he ʻū empire ko eni kau Siaina. Pea mahalo pē, pehē mai, ko e tama ko eni ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻene meʻa. ʻIkai, ʻoku ʻilo he tama ko eni ʻene meʻa ʻoku fai. Ka ʻoku totonu ke liliu ʻetau faʻahinga founga tānaki, ke tau lava fakapapau ʻoku tau tokoni ai ki he kakai. Mālō pē Sylvester, maʻu faingamālie he pō ni, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, fakamālō atu ki he kāinga Tonga kotoa pē naʻa mou meʻa mai ki he polokalama he pō ni. Mālō ʻaupito Tuʻa. Mālō ʻaupito. ʻIo, Siua. Tēvita. Mālō ʻaupito Sylvester, ʻuluaki ka fakamālō atu, mālō ʻaupito e poupou kimautolu ʻi hoʻo meʻangāue, ke lava ke fakahoko ai e fakamafola efiafi ko eni. Pea pehē fakamālō atu ki he matanga, pea mo e taimi kuo mou tuku mai ai ke fanongoa kimautolu. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha lave kuo hoko atu kia kimoutolu ʻoku ʻikai ke fenāpasi pea mo hoʻomou tui pea mo hoʻomou fakakaukau, ko e meʻa mālō pē, pea ko e meʻa mahuʻinga ʻa ʻetau fetaiaki, pea tau fevahevaheʻaki. Ko e fakaʻamu ange pē ʻa e motuʻa ni ke ʻosi ange e pō tatala ʻo e efiafi ni, ʻoku tau lava maʻu ha faʻahinga fakakaukau, naʻa faifai ange ʻoku hoko ia ʻo ʻaonga ki Tonga ke ʻi ai ha taimi ʻo toka fiemālie e kakai ʻo e fonua, ʻo ʻikai ke nau toe haʻisia ʻi he ngaahi kavenga fakaʻekonōmika. ʻOku ou tui ko e talanoa mahuʻinga ia, pe ko e taumuʻa mahuʻinga ia e pōtalanoa he efiafi ni, ko e fakapotopoto, ko e taki fakapotopoto, faʻunga puleʻanga ʻoku fakapotopoto, te ne hanga ʻo fanauʻi ʻa e toʻu tangata ʻe tataki ʻaki ʻa e laumālie ʻo e poto. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou ʻofa atu ki he Tonga kotoa pē. Mālō. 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 Fakamoʻui mai Maika. Mālō Sylvester. Mau kau fakataha pē pea mo e kau tangata netiueka ʻIkale Vākai ʻi he fakamālō atu kia koe. Pea mo e meʻangāue fakatekinolosia ʻoku lava ke tau talanoa ai ke fanongo e kakai. Ko e meʻa lahi pē ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakakaukau lahi ʻaupito ʻaupito ʻa e kau faʻu ko ē ʻo e patiseti. Koeʻuhi he ko e mafasia ʻe fua ʻe he kakai. Kuo pau pē ke mamafa ange ʻa e ngaahi penalty ko ē ʻoku nau fokotuʻu ʻi ha maumau lao ʻa ha taha ke lava tānaki ʻaki e fuʻu paʻanga ko ia. Ka ko e meʻafua ko ē te ne lava fakafuofua ʻaki ke kei lava pē puleʻanga ʻo ngāue, pea lava pē mo e kakai ke nau kei kātekina ʻo lava ʻo moʻui ʻi he fonua. Ko e meʻafua ia ʻoku faingataʻa ko ē ke fakafuofuaʻi. Ko ʻene sio pē ha taha ia ke lava e meʻa ko ē ʻoku fai, kae ʻikai ke tokanga ia pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he kakai, pea ʻe hoko e faingataʻa ki he kakai e fonua. Pea ʻoku tau tui ʻoku lolotonga hoko ia ʻi Tonga. Ke fakaleleiʻi ʻa e faingataʻa ko ia, ʻoku tau kole fakataha pē kitautolu kātoa, ke hanga mai muʻa ʻa e kau taki e fonua ʻo tokangaekina e siʻi kakai. ʻAi pē meʻafua ke fakafuofuaʻi pe lava ʻe he kiʻi vāhenga ko ē ʻa e tangata ʻi Tonga ʻo totongi ʻene moʻua 300 ʻo ka maʻu pē ia ʻoku ʻikai ke ʻalu pea mo ʻene pasipoti, pe mo ʻene driver license. Pe ko e fiha ngeau, ʻoku ʻikai ke u fakapapauʻi pe ʻoku 200, pe ʻoku 300. Pea ka ngalo ʻene laiseni, meʻa ni ʻoku lava ʻene kiʻi vāhenga ke ne hanga ʻo totongi ʻa e fuʻu moʻua ko ia. Pē ʻoku fai pē sio ia ke lava maʻu ha sēniti ke tāpuneʻaki ʻa e feʻamokaki ʻa e patiseti. Sylvester, ʻoku tui e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, ko e meʻangāue lelei taha ke fakaʻaongaʻi ʻe he tangata ʻi Fale Alea, ko ha tangata ʻoku ne maʻu e ʻofa ʻa Kalaisi, ko ha tangata ʻoku ne maʻu e maama ʻa Kalaisi, ko ha tangata ʻoku lava feilaulau, ʻo hangē ko e feilaulau ʻa Kalaisi. ʻOku ou fakamolemole lahi atu ki he Tonga kotokotoa pē, koeʻuhi ko ʻetau polokalama ʻi he pō ni, kapau naʻe mafasia hoʻo fanongo, koeʻuhi ko e ngaahi lea ʻoku mau fakaʻaongaʻi atu heʻetau polokalama, ʻoku mau kole fakamolemole atu. Heʻikai pē ke tuku ʻa e feinga ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi ke tokoniʻi ʻa Tonga ʻi he tapa kotokotoa pē, mei he moʻui lelei, ʻi he ako, mei he feingaʻi ke fakaʻauha ʻa e faitoʻo konatapu, pea ʻikai ko ia pē, ʻoku tau fakaʻamu ke fakalakalaka ʻetau ʻekonōmika, ʻaki hano fakapotopotoʻi ʻo e sēniti ʻoku maʻu ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku fakaʻaongaʻi ai. Tauange ke tāpuekina kitautolu. Fakamālō lahi atu ʻaupito ʻaupito kia Tēvita Ngaloafe Toafa kae ʻumaʻā Mateitalo Mahuʻinga, pea kia Siua Tau. Kalama, Finau Kioa, Vau 16, kae ʻumaʻā Sione Sitake ki Haʻapai 12, kae ʻumaʻā foki ʻa Toketā ʻOfa Niumeitolu ki Tongatapu ʻuluaki. Tauange ke fakamonūʻia kitautolu ʻi heʻetau ngaahi ngāue, pea mo ʻetau hanga atu ki heʻetau ngaahi feinga kotokotoa pē. Tauange pē ke ongo atu ki he Tonga kotokotoa pē, ke ʻi ai ha ʻānaua mei homou laumālie, ki he siʻi mātuʻa ko eni, ke nau kau atu ʻi he fakafofongaʻi hotau Fale Alea, mo hotau vāhenga, koeʻuhi ko e fakalakalaka fakalūkufua e fonua. Pea tauange ke fakafaingamālie mei he ʻOtua ʻa hotau fonua ke fakaava e pōta, ke lava atu e kau folau ni, ke tau kau fakataha ʻi he teu fili ʻoku ʻamanaki ke fai. Ka ʻoku mau tui, ko e meʻa kotokotoa pē ʻoku fatu, pea fokotuʻutuʻu ʻe he tangata, ʻe fakahoko pē ʻe he ʻOtua fakatatau ki hono finangalo, pea ʻoku mau tuku pē, pe ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua te ne fakahoko, heʻikai ke ʻi ai ha hanu pe ko ha lāunga, pea heʻikai ke liʻaki ai ʻa e fie tokoni, ʻe fai atu ki he ngaahi vāhenga ʻo e kau tangata ko eni, ʻo hangē ko ia kuo mau tukupā atu, kuo pau pē ke fai e tokoni atu, mo e ʻofa atu, mo e feinga atu, ke fakalakalaka ʻa hotau fonua. Pea mo monūʻia ki he ngaahi loto fale kotokotoa pē fonua, mei he fale hotau hau, ki he siʻi kakai kotokotoa pē, ʻo tatau pē ʻi Tonga mo ha feituʻu pē ʻi māmani ʻoku tau ʻi ai, tauange pē ke tāpuekina kitautolu. ʻOfa lahi atu, mei he netiueka ʻIkale Vākai, fakamālō atu he polokalama fakaʻofoʻofa ʻo e pō ni Sylvester, leveleva e malanga kae tau atu. Mālō ʻaupito, ko e ngata ia hoʻomou polokalama ko ē pea mo e ʻIkale Vākai ʻUnivēsi. Mou toe meʻa mai pē he uike kahaʻu, ki he taimi tatau pē, ke hoko atu ai ʻetau polokalama. Mou